ជំរាបសួរបាទស្រីផស្សាស្វាគមន៍បាទជំរាបសួរទាំងអស់គ្នាបាទបងដងយុទ្ធរាជបាទស្វាគមន៍ថ្ងៃអាទិត្យសួស្តីបាទបងខ្មែរលើបថ្ងៃអាទិត្យសួស្តីបងខ្មែរលើបណែយ៉ានុនមនុស្សកំសត់បាទថ្ងៃអាទិត្យសួស្តីជំរាបសួរបងប្អូនសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នាបាទបងឆេងលីបាទជំរាបសួរផ្កាស្នោជំរាបសួរអឺអេម៉ាលីសៅបាទជំរាបសួរផងទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយថ្ងៃទឹកសួស្តីបងប្អូនបាទសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះទៅណាទៅណីអត់បងប្អូនសូមអធិស្ឋានអធិស្ឋានសូមជំរាបជូនបងប្អូនអឺថ្ងៃនេះខ្ញុំមិនបានទៅសេប្រធានបទទេដោយសារតែខ្ញុំនឹងទៅសេប្រធានបទពេលក្រោយបាទខ្ញុំនឹងទៅសេប្រធានបទពេលក្រោយបងតិនតិនលីបាទស្វាគមន៍ហើយបងសុភាសរិទ្ធបាទសូមស្វាគមន៍ឃីវហនសូមស្វាគមន៍ផងបាទផ្កាស្នោបាទអរគុណអឺសវេតបាទសូមអរគុណបានជួយចូលរួមណាអរគុណបងប្អូនទាំងអស់គ្នាណែថ្ងៃនេះខ្ញុំកណាខ្ញុំបាទសូមអនុញ្ញាតលើកនៅចំណុចខ្លះខ្លះបន្ថែមទៀតពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងបញ្ហាលោកហ៊ុនសែនបាទជាមួយនឹងបញ្ហាលោកហ៊ុនសែនឥឡូវលោកហ៊ុនសែនគាត់មិនសូវល្បីរឿងល្អទេហ៊ុនសែនគាត់ល្បីរឿងអាក្រក់បាទគាត់ល្បីតែរឿងអាក្រក់ទេហើយមកជីវិតលោកហ៊ុនសែននេះខ្ញុំគិតថាមកជីវិតគាត់នឹងគឺល្បីខាងខ្លាំងខ្លាំងនេះមិនមែនខ្លាំងល្អទេណាបងប្អូនគឺខ្លាំងខាងអាក្រក់ខ្លាំងខាងអាក្រក់អានឹងអ្វីដែលលោកហ៊ុនសែនខ្លាំងគឺខ្លាំងខាងអាក្រក់អញ្ចឹងអ្នកល្បីវាមានពីរប្រភេទណាបងប្អូនមួយល្បីដោយសារតែគេសាព្រោះបណ្ដោះនៅពុទ្ធិគឺចំណេះដឹងហើយคลายទៅជាបុព្វជនคลายទៅជាវីរៈជនដែលគេគោរពដែលគេស្រឡាញ់ហើយមួយទៀតល្បីដែរប៉ុន្តែល្បីខាងធ្វើបាបគេធ្វើបាបឯងល្បីខាងលួចល្បីខាងប្លន់ល្បីខាងកាត់ល្បីខាងសម្លាប់គឺត្រូវបានគេដាក់បណ្ដាសាគ្រប់ទីកន្លែងអានឹងល្បីដែរបាទមួយល្បីដោយគេគោរពគេស្រឡាញ់ទាំងនៅចិត្តទាំងនៅឆ្ងាយគេគោរពគេស្រឡាញ់ហើយគេជូនពរឲ្យសុខភាពល្អសំណាងល្អអាយុវែងមួយទៀតល្បីដែរល្បីគេជេរប្រតិចប្រដាសប្រដាសាគេបន់ឲ្យឆាប់ងប់បាទហើយបាទហើយប្រភេទល្បីហ្នឹងគឺហ៊ុនសែនគឺជាបរោះខ្លាំងខាងកាប់ចាក់បាទខាងវាយក្បាលខ្មែរគ្នាឯងខាងសម្លាប់ខ្មែរគ្នាឯងខាងបំផ្លាញជាតិខាងបំផ្លាញធម្មជាតិអាហ្នឹងនៅលើបពុហ៊ុនសែនហើយនឹងលោកហ៊ុនសែនផ្ទាល់អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងហើយបានហ៊ុនសែនគាត់ល្បីខាងអំពើបាបកម្មបាទល្បីខាងអំពើបាបកម្ម
បងឡុងខ្ញុំចង់ឲ្យនិយាយហ៊ុនសែនគាត់សើគាត់ឈឺឬគាត់កុហកធ្វើពុតចាំមើលមកធ្វើស៊ីនោះទេបងឡុងបាទខ្ញុំនឹងនិយាយរឿងចំណុចហ្នឹងពីព្រោះរឿងហ្នឹងខ្ញុំបាននិយាយច្រើនដែរហើយខ្ញុំបានដាក់ការសន្និដ្ឋានពីចំណុចកាលពីវីដេអូ2 3ដងមុនហ្នឹងណាខ្ញុំបាននិយាយថាហ៊ុនសែនចំណុចទី1គឺគាត់ធ្វើឈឺក្នុងការវិភាគរបស់ខ្ញុំចំណុចទី1គាត់ធ្វើឈឺបាទហើយរូបមន្តនៃការធ្វើឈឺរបស់គាត់ហ្នឹងគឺគ្មានអីចង់សំងំយកពឹសដើម្បីកម្ចាត់ខ្មែរគ្នាឯងទេវាគ្មានអីក្រៅតែពីហ្នឹងទេបាទអាហ្នឹងការសំងំធ្វើឈឺរបស់គាត់ហើយការសំងំធ្វើឈឺរបស់គាត់នឹងគឺជាការត្រៀមស្វែងរកនៅយុទ្ធសាស្ត្រនិងកលសាស្ត្រវិធីសាស្ត្រដើម្បីកម្ចាត់ខ្មែរហ៊ុនសែនអត់មានអីក្រៅតែពីកម្ចាត់ខ្មែរគ្នាឯងទេបាទហ៊ុនសែនជាបរោះខ្លាំងសម្រាប់តែកម្ចាត់ខ្មែរគ្នាឯងហើយបរោះខ្លាំងហ៊ុនសែនគឺជាសត្វសនៈសម្រាប់យួនជាសត្វសនៈសម្រាប់ចិនប៉ុន្តែហ៊ុនសែនគឺជាឆ្កែកាចរបស់ខ្មែរសណៈចិនសណៈយួនហ្នឹងមិនមែនសណៈកាចទេណាសណៈចិនសណៈយួនហ្នឹងគឺជាសណៈដែលចិនយួនប្រើឲ្យធ្វើអីធ្វើហ្នឹងអាហ្នឹងខ្ញុំចង់មានតែអញ្ចឹងប៉ុន្តែសណៈមួយនេះគឺខំមិនរើសមុខចំពោះខ្មែរណាដែលធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ទៅដល់ប្រយោជន៍គាត់ដូចជាប្រឆាំងជាមួយគាត់ធ្វើឲ្យប៉ះពាល់អំណាចគាត់អីលាក់នឹងលាក់អីចឹងទៅជិះគាត់តាមខំហ្មងហើយគាត់ខំអត់ដោះដៃទេហើយយើងបបួលគាត់ថាអើយសណៈអើយឈប់ខំទៅអត់ទេអត់ព្រមទេអត់ព្រមទេតាមខំយើងអញ្ចឹងពេលខ្លះយើងត្រូវបំបាក់ចង្គមសត្វសណៈនឹងខ្លះទៅជៀសវាងកុំឲ្យណែសណៈនឹងវាចេះតែដើរខំគេពេកចំណុចទី1ចំណុចទី2គឺគាត់ឈឺមែនតើមិនមែនធ្វើឈឺទេឈឺមែនតើហើយរឿងហ្នឹងខ្ញុំចង់បញ្ជាក់កាលពីម្សិលមិញលោកគ្រូសុនារាគាត់ live ហើយនៅថ្ងៃច័ន្ទខាងមុខនេះថ្ងៃស្អែកហ្នឹងនៅប្រទេសកម្ពុជានៅថ្ងៃច័ន្ទខាងមុខហ្នឹងលោកហ៊ុនសែនថានឹងទៅធ្វើកិច្ចសម្ភារទៅចូលរួមនៅក្នុងអង្គពិធីមួយហើយលោកគ្រូសុនារាគាត់បាននិយាយថាហ៊ុនសែនបើទៅហ៊ុនសែនទៅអត់យូរទេទៅតែបង្ហាញមុខមកផ្លែតហ្នឹងគឺត្រឡប់មកវិញហើយហើយខ្ញុំហើយទី2គាត់និយាយថាបើសិនណាជាហ៊ុនសែនអត់ទៅហ៊ុនសែនចប់ហើយអត់មានអីទៀតទេហើយខ្ញុំក៏តសេខមិនទៅជាមួយលោកគ្រូសុនារាខ្ញុំបបួលលោកគ្រូសុនារាភ្នាល់ប៉ុន្តែមិនខ្ញុំឆ្លោះគ្នាមួយសុនារាណាខ្ញុំចង់បបួលលោកគ្រូសុនារាភ្នាល់ខ្ញុំថាហ៊ុនសែនទៅអត់កើតខ្ញុំថាលោកគ្រូសុនារាគាត់ថាហ៊ុនសែនទៅបានប៉ុន្តែទៅតាមផ្លែទេព្រោះគាត់មានជំងឺបាទហើយខ្ញុំក៏ចូលរួមលេងជាមួយលោកគ្រូសុនារាថាហ៊ុនសែនទៅអត់កើតទី1បានជាថាទៅអត់កើតពីព្រោះហ៊ុនសែនខ្ញុំថាគាត់កំពុងតែនៅលើខែគាត់កំពុងតែនៅលើខែបើទៅមានវិធីមួយឯងមានតលូនទៅឬក៏វាទៅឬកេសែងទៅតែប៉ុណ្ណឹងប៉ុន្តែខ្ញុំថាហ៊ុនសែនទៅអត់កើតខ្ញុំថាស្អែកនឹងហ៊ុនសែនអត់ទៅទេបាទបើហ៊ុនសែនទៅមានតែកេសែងទៅតែប៉ុណ្ណឹងហើយលោកហ៊ុនសែនខំលាក់យូរហើយបើសិនណាឲ្យកេសែងទៅគេដឹងថាគាត់ឈឺបាត់ហើយគាត់ខំលាក់ថាគាត់អត់ឈឺអីប៉ុន្តែអាមហារីកឆ្អឹងខ្នងនឹងអាជំងឺមហារីកឆ្អឹងអាឆ្អឹងចកេះហ្នឹងគាត់នឹងមានជំងឺមហារីកអាឆ្អឹងនេះណាហើយនិយាយពីកាពះពវៀនប្រមាត់ថ្លើមគាត់នឹងមានបញ្ហាទៀតអាហ្នឹងតាមប្រភពព័ត៌មានអ្នកនៅក្បែរគាត់នឹងបាននិយាយបាទគាត់តសែនគាត់ហូបអីក៏ដោយកាពះគាត់នឹងគឺមានបញ្ហា
đã quạt hộp mình xuống vừa quạt vừa tốt ai tới chỉ pull á cặp pè nâng về ai phần lại nhé về ai phần lại ai bán hay để chân tới quạt hộp ai mình xuống nâng thôi pull đôi ca cạn này để quạt mau sửa này ní quạt chu quạt tròn nhâm nung bị chọc nơi sọc ẩm lịch căng vừa ai luôn anh ở cái uất thạc luôn anh quạt báo ở nơi sọc ẩm lịch căng ấy nơi sọc răng nơi sửa này cái tròn hộp nung bị chọc á bao bao khơi nhé khơi cái hộp nung bị chọc ấy hộp nôm bạch chọc hơi mốc lần không ai bài hơi đập về hơi hụt tập chia bao nơi miền ấy hụt tập chia bao nơi nơi bờ tây sang hạ bờ đây bạch tới anh đứng đây sa pol chẳng lục hồn san đứng chìm ngư lục hồn san cứ chưa miền tên chẳng ấy bàn chia chấm nói đặc nhâm này dây thà miền pi sẽ đây san ở than bất miền pi tì mũi cứ quạt vừa bột chỉ chư chư bẩn tê tê tại tớ phút chỉ chư ở khăn chấm nói tí mùi chấm nói tí pi nâng cứ chư khăn mên tên đồ mong bong chênh xương lắm chấm nói tí pi nâng cứ chư mên tên mong mên chư lên lên nhỉ chư mên tên hồi sắp thay nâng lục hồn sáng nâng lưu bẹt nâng khăn ông tí bẹt nâng lòi tì xong xay nâng đệ lực hề nâng lòi tì cũng đang xuống đệ mơ Facebook long ấy phá ồn long ấy ạc môi long ấy chăng tư nâng cứ lục hồn sáng gọt chư gật chư bật bật gọt chẳng nơi ngày xa ai nâng nhóm dây tha hôn sáng áp tư thì hai bờ hôn sáng tư tư đo cả lại nâng bờ hôn sáng chong chinh nha khu sơn ra bờ hôn sáng chong chinh nha à lông và hai chia hôn sáng áp dư thì lực khu sơn ra gọt thạp tư và hai chia hôn sáng nâng bằng hàng luôn khai lực khu sơn ra lực khu sơn ra gọt tiê thử á hay quạt tới nước miền nước mà phe tiệt bởi quạt tới quạt nơi ở du vì phù đam bấy cầm áo lục hữu sơn là ra nước ti thử ti mùi ti pi nhom tha hôn sáng ở tới đi nhom nhom từ xe này không cầm mình lục hữu sơn là ra nước này nhom xe ta hôn sáng ở tới đi bởi tới với tôi ta cái sáng quạt từ nhá bởi tới với tôi ta cái sáng quạt từ chẳng ngắn á hay đạp về chân tới hôn sáng đang kết ở mấy cái lời này mũi khu sơn ra quạt thá hôn sáng tới bên tay tay mà phê đi tà lọc mà với nhai tà lọc tà với nhai à nơi dư đi hay tí bí bởi anh mình tới à lông nó với thá anh đếch nơi lưu cơ tìl ơ anh đếch nơi lưu khè à lời anh kia đã mấy giờ lời nâng bởi anh tới hơi tư mà phê vì ạch cài chẳng miên là anh tư ao chọc trong chọc đài không hay bởi anh mình tới với thử nâng bí à long tha hôn sai nơi lực hề cơ bông ở nơi lực hề à lấy anh kết ở mình à lấy miên tật tử hói nơi ở chọp trong chọp đà hầm anh nâng hướng với miên tật tân anh thì hay cả lá với tay chẳng chẳng ấy bàn chứ nhóm bộ bố lực hữu sơn ở ra phân hoa làm sao mình nâng mến nhóm chong chinh nha chong chanh chứ bộ lực hữu sơn ở ra thế tạm bớt nhóm đăng theo hôn sáng còn là sạp chúng mùi lực hữu sơn ra nhóm đăng theo lục hôn sáng còn là sạp còn đây sạp nơi lực tê nâng nơi lực hệ nâng còn đây sạp còn can Facebook nâng Facebook nâng còn đại tê bọn nói ra đạt hôn sáng là Facebook còn đây còn đại tê còn sạp lực hữu sơn ra là hôn nâng chẳng ấy bàn chỉ nhóm tới ta xê của mình nâng chúng mùi lực hữu sơn ra thật nhóm hiên phân hòa lực hữu hôn sáng là tới tê lục hữu sơn ra có thật thế tư gót phânêch tất tất gót khơi cho bác ná ế nhóm thay nhóm phânêch một đó ta nhóm đấng cho bác nhóm mơ khơi cho bác thầy hôn sáng đây lực khẽ vào ngay nâng nô miền tây nà ká hết nhóm thay chẳng hay hôn sáng gặp phương à kết chồng à bì nẹ lên anh mèn tên nhá à khuây bì nẹ nế với lên anh mèn tên bởi anh tư tư mà phết chồng sơn ra thả bởi anh mình tới cho mà long thà à lấy thơ mách à lấy nè à lấy nâng hôn sàn đang thơ mách à lấy nâng à lấy nâng chờ mơ ta hôn sàn thơ ôi trơ tam lục hữu sơn ra rư có thơ ôi thơ tam mùi long ơi hướng nâng vĩnh chăng á chùm nụt à lấy nhờ sắp hát ok ខ្ញុំឆ្លើយជាមួយនឹងបងប្អូននឹងប៉ុណ្ណឹងការសន្និដ្ឋានរបស់ខ្ញុំមាន2នឹង
hơi rương từng pi nâng ắt sầm khan này hun sen chẳng chư ế tệ bị sao có hương hun sen chẳng prai ô bài cò là bạch cây cò dạng mấy có chỉ hương hun sen túc ở hun sen có thứ ấy có thứ tài tận tài rương dương rương dương vì sầm khan chiêng nhưng mà chết bom ôn chưa được chết mai chỉ bị xếp bom ôn nẹt quan thô cái nè bạ sông cruise chết đúng không hun sen chư men tên cả đói có dương công khoa giờ chết tục đại chỉ mùi quạt vì pru quạt ắt chết giờ chết tục đại chỉ mùi dương nghe quạt tam ta cầm chặt mai quạt tam ta sầm lập mai bà hun sen chỉ nội dụng rót mình thấy đại dục chết tục đại chỉ mùi mai krup hiệp kỳ dương bon preah sầm preah tê vật đá ao preah chui bờ tin po ao sầm đại hun sen bài chư miền sọc cả phèp là ó hơi ao chắp chi sạch bài nít mình nuốt là ó nẹt đực nôm là ó trời ban dương bon sơn buông xuống ao ban nơi sài gòn sọc sài gòn chìm rèn còn tai hun sen quạt mình đại tục dương chi côn chay quán quạt mình đại tục dương ri quân quạt đam bay sát tháp bên quạt quạt mình đã tục dương chia khnhi quạt tế quạt tam cầm chặt bộ dương chào đôi chân này quạt chong slap của slap tới quạt chong chư của chư tới còn ta thay dương bài trăm bài đạp và đa xa quạt ơi ê tệ bê sao chạp chạp tế mẹ nê ôm xâm át bọn xảy ná dương bài trăm bài qua lưỡng nữa nghe bọn bọn biết mà mát hôn sen chong chư của chư tới hai hôn sen quạt trong thư là bách thèm pư sầm ngâm dọc pư đàm bay sầm lạp khmai có sẽ ta quạt à vậy để dương thời thử à vậy để dương thời thử bọn bọn chăn thuần à vậy để dương thời thử cứ dương mưa làm pi sầm côm hôn sen đại đất nuông bà chạy bàn đi thả ta hôn sen nâng trong cách chân cốt nia viên này dụng bài Campuchia tới nào ta hôn sáng trong dục bà tế Campuchia đặt chìa bà tế Communist đại ca rứt có hôn sáng trong dục bà tế Campuchia đặt phơi chìa bà tế bà chìa thật bà tài nè, à vây đại bà chìa chôn khmai dương thật phơi tì mùi tì bì dương trâu nôm khní tiêm tia oi hôn sáng đọc lên lúc bà thiên cầm sạc khá sạ bà chìa thật bà tài cổ rút sạch thịt mà nu làng vinh bà ní cái chi chấm nói bà trong khơi bong mong sạt có tờ xe bẩn tịch bong mong sạt có ban sạt xe tha podermin bẩn toàn podermin bẩn toàn cà tiêm cầm lăng con sạc rồng cầm lăng là bao lục sọc hình tầm nông chiếc bằng co ở bắt tay hạt rớt ra hai ẩm nát cho bà con chú bóng lộ hồn sàn tam phèn ca dũng đại miên bẩm nón phân dô Campuchia tam lấy dạ ca cục rông rõ bóp dô thị để dũng khăn ông bê đọc lấy khả mục này chia ca bệnh chia ca bệnh hai rương nâng hai đại bà chi chôn khám ai thời gian chất tốc đạ rương sốc của phép hồn sàn rương hồn sàn thua bút rương hồn sàn chư mến tục ơi hôn sàn tự tu tam cam phò là bọc quạt sông bông bồn cũng đã bà đa xa quạt bởi sân là gì dương kịch thà là hai tu chỉ giang na cả đôi chui ở quạt bọn ở quạt chạp chia sạch bao ở ban chợ ở ban du tầng bà xin ý sơ quân thì lại cứ dương bọn ở quạt chạp chia đám bay mưa nè bà chăng phút đùa phụ ổ lục tam rụp hiếp này ca bọc cháu nâng tam rụp hiếp này ca to và này dục bái đau ạ hằng xà nâng miên tập bà nâng nâ, miên tập bà nâng đi hơi hướng quát bà thai dương chun bồi quát chạp chi hơi bà quát mần chi nâng cứ cam phía quát đi nên vì admin ấy chậm lại chẳng hạn bọn bọn chẳng ạ à với đại dương thở tam đan cứ công khoa chỉ mùi hôn sàn dạp dạ lòng bạc về tình yêu công khoa chỉ mùi nâng hôn sàn chứ à với đại dương thở khoa
คือสถานะเพียบนั่งสถานะการในโยบายในขนมประเทศกัมพูชีขยมเมื่อคืนโดยบองมองสารัฐบานเลือกลายบานบัญชังพาระบบโลกคนซ้ายนั่นคือจองทวีรอดปะหาเออครูนายปัญญาขยมขอนาแพร่ไม่ใช่กำลังระบบสำนักกลาโหมโซเคงก็มันซาวตีกำลังระบบสำนักโซเคงคือจีกองกำลังเตียงกองกำลังอาเกะสนองการในกบาลบ่งมองสารดังอย่างไรเนี่ยในขนมคณะปะปัจจุบันการปัจจีมันท่าในขนมกองยุทธปุโรหิตผู้มินมันท่าอาเกะสนองการในกบาลอาเกะสนองการในกบาลมันท่าเปย์อ้ํมันท่าปุลิตามปัจตามไปขนมคณะปะปัจจุบันการปัจจีฮอนไซน์ดังฉบับนะกรมระบบหุ่นมันไนได้เมียนเนตสวนสายสุขาหอยหนึ่งปิ้นปีเซนวงปีเซนวงปิ้นปีเซนปลูกปัจจุบันนี้อำนาจกองยุทธปุโรหิตภูมิมันแม่ในเลือดตีมันเนี่ยอำนาจในเลือดวงปิ้นปีเซนเฉียวมวยหนึ่งหุ่นมันไนหอยหนึ่งสายสุขาปั้นใต้ปุ๊บประมาณกบาลนี่อาคนมันนายยกบ้านบัญชีบ้านปันใต้เนี่ยได้กรุบสลังธนกรมจังธนกรมมูจุมนุนพิชรันกีกรุบสลังสำนักลาฮอมโซเคียงบัสนาจิมินพฤติการรัฐประหารสำนักโซเคียงบัสสำนักโซเคียงก็อัดเป็นชัดนะบัสแมนสำออนอัดเป็นชัดบัสโซเคียงอัดเป็นชัดมันอาคนมันนายบัสโลกโซเคียงก็อัดเมียนชีดในยมนะบัสปะปุโลกโซเคียงก็อัดเมียนชีดในยมบ่ปะปุ๊ลูกจมตีแมนสำออนบ่ปะปุ๊ลูกเฮงสำรินเมียนเชียดนี่ยมอ่ะก็เอาปะปุ๊ฮุนซานก็เธอเบียบนั่งอ่ะคือฮุนมันไนท์ก็มันอาเธอรับประหารบ้านเลยจำเพียบเลือกเล่นแต่ฮุนมันไนท์ยกกองตอบยุนเมาตามใบทัวรับประหารซอกเฮงปันใต้บัดทัวโดยชนุบ่ยุนช่วยฮุนมันไนท์ตามใบไอทัวรับประหารโดยชนุบ่ลูกซอเคงมันพร้อมอุปมาถ้าบ่ลูกซอเคงก่อนมันพร้อมกำลังพิจารณาอันนี้ยายบานพาเจ็ดสปรัมพิโรยในกำลังสรบได้เกสลังเป็นเจ็ดสำได้กลาฮอมซอเคงหนึ่งลูกจมเตียวมันสำอ้อนหรือก่อนแนบเซมเซติสเกหนึ่งไว้บ่แต่กรมหุ่นมันไอ้วิ่งจังกำลังกันนะปัจจุบันหนึ่งไปเจนที่นี่ปัจจุบันนั้นกำลังกันนะปัจจุบันคือไปเจนที่นี่ไฮฮุนมันไนท์กับพวกเราโรมาเชื่อบายถ้าเธออย่างไม่ดำไปบัดฟื้นรถปะหากวาดฟื้นอ้อยบานจุกใจอ้อยบานจุกใจตีมุ้ยคือกำติดปุ๊จ้าจ้าในขนมกระนั้นปะปจีชนชาวต่างอ้อดำไปกัดมันทอยในอุปสรรคจังเรื่องตีมุ้ยมันแม่เรื่องฮุนมันไนท์กำจัดเนี่ยประชังไงเรื่องตีมุ้ยคือฮุนมันไนท์เติร์แต่เรียบจอมพันกาดำไปกำจัดจ้าจ้าโดยจีสอเคงโดยจีสายชุ่มโดยจีแมนสำออนโดยจีเตี้ยบังตาวิธีน่ะดำไปกำจัดจ้าจ้าอ่อนหนึ่งชิดตุ้ดฮุนไซน์ตายจะประวิธียกโกนยกโกนเนี่ยต่างอ่อนหนึ่งดำไปเอาคลายเตจีเนี่ยรอนอบฮุนโกนฮุนไซน์ชิดตุ้ดฮุนไซน์ตายจะจองอาจะบาดจังดำไปเอาคลายจีรอนอบเฮ้ยยกโกนเนี่ยต้องอ่อนนุ่งดามใบทั่วจีอุปกรณ์อุปมาธาโกนโลกสอกเฮงนะฮะโกนเนี่ยเซมเซมทิศให้หนึ่งโกนเนี่ยเซมเซมทิศโดยจีโกนรบสายสายชุ่มไอ้สายสำอางไอ้กิจตัดในขนมรถมันเตยกิจูมวยไอ้จังเตยจังจีพันกาตึมเปียงสโนว์หรือไซได้เกสำรับกำจัดจ้าจ้านังเจ้าให้หายได้บางทีเกมันกำจัดดังสรงกิโยโกนหมดได้เกเอาโกนเกนึงอุปมาตะกิเลียงคู่กับบาโกนบอกพนักดักนอมตึงมูนึงดำไปเอาแต่กำจัดเออเรียงรีคลุนแต่ในกำจัดนั่งเหม็นบังเจ้าเหม็นไอ้นะกำจัดตามรูปมูลเสงอันนั้นคือจิตต่ำลวบบอกขณะปะจีจุนกิเทจังป้นตายมันประกาศตี
ព្រោះហ៊ុនសែនគាត់តែងតែអូសទាញកូនចៅអ្នកចំនួនក្រោយរបស់គណៈបព្វជិជននឹងដើម្បីឲ្យចូលរួមពីព្រោះកូនចៅអ្នកចំនួនក្រោយរបស់គណៈបព្វជិជននឹងអ្នកខ្លះគេខ្មែរសុទ្ធពេលដែលឪពុកគេធ្លាក់ខ្លួនធ្វើជាឆ្កែបំរើយួនมันអាចដកខ្លួនបានគេចិញ្ចឹមកូនគេសុខចិត្តរស់នៅក្នុងសង្គមនឹងគេចិញ្ចឹមកូនឲ្យធំធាត់បន្ទាប់មកគេមានវិន័យគ្រួសារគេប្រាប់កូនឧបមាថាឪធ្វើអីមិនកើតទេកូនពេលដែលកូនឯងបានធ្វើការងារកូនឯងត្រូវតែគិតអំពីផលប្រយោជន៍ខ្មែរអញ្ចឹងនៅក្នុងគ្រួសារលោកសុខេងបើជាគ្រួសារដែលមានជាតិនិយមមិនចង់ឲ្យកូនខ្លាយទៅជាកញ្ចះខ្លាយទៅជាឆ្កែយួនខ្លាយទៅជាកញ្ចះចិនដោយពួកគាត់ប្រកាសណាស់ថាគាត់នឹងប្រាប់កូនចៅគាត់ចំនួនក្រោយនឹងឲ្យធ្វើជាម្ចាស់ប្រទេសឲ្យធ្វើជាម្ចាស់ប្រទេសហេតុអីបានជាខ្ញុំនិយាយភាសាហ្នឹងពីព្រោះខ្ញុំការដែលខ្ញុំចេញពីស្រុកខ្មែរមកសហរដ្ឋអាមេរិកខ្ញុំម្ដាយខ្ញុំគឺជាអ្នកស្រែទេឪពុកម្ដាយខ្ញុំគឺជាអ្នកក្រទេគ្រួសារខ្ញុំគឺជាអ្នកខ្សត់ក្រីក្រប៉ុន្តែខ្ញុំមានភ័ព្វសំណាងស្គាល់ថ្នាក់ដឹកនាំគណៈបព្វជិជនចាស់ចាស់មួយចំនួនមុននឹងខ្ញុំចេញមកសហរដ្ឋអាមេរិកគាត់ផ្ដាំខ្ញុំតែប្រមាណម៉ាត់ទេគាត់ផ្ដាំខ្ញុំថាពេលដែលលោកកូនទៅដល់សហរដ្ឋអាមេរិកលោកកូនរៀនសូត្រចេះដឹងហើយកុំភ្លេចមកជួយខ្មែរផងគាត់ផ្ដាំតែប៉ុណ្្នឹងឯងបាទគាត់និយាយថាកុំភ្លេចមកជួយខ្មែរផងហើយថ្នាក់ដឹកនាំជាន់ខ្ពស់ណាបងប្អូនដែលខ្ញុំស្គាល់គាត់នឹងប៉ុន្តែបច្ចុប្បន្នហ្នឹងគាត់រត្រេតហើយគាត់រត្រេតហើយគាត់អត់ធ្វើការក្នុងរាជការទៀតទេគាត់ផ្ដាំយើងថាឲ្យជួយស្រុកខ្មែរផងហើយយើងវាឆ្ងល់កាលនោះយើងអ្នកបៀមពងហ៊ុនសែនសំទោសយើងអ្នកគាំទ្រគណៈបព្វជិជននោះយើងវាឆ្ងល់យើងវាឆ្ងល់ថាគាត់កំពុងតែធ្វើការជួយគណៈបព្វជិជនហើយហើយហេតុអីគាត់ផ្ដាំពាក្យយើងថាផ្ដាំមកខ្ញុំថាបើបានទៅសិក្សានៅសហរដ្ឋអាមេរិករៀនសូត្រចេះដឹងហើយមកជួយស្រុកខ្មែរផងមកទល់គ្នានឹងប្រមាណឆ្នាំចុងក្រោយនេះបានខ្ញុំដឹងថាអ្វីដែលគាត់និយាយហ្នឹងគឺគាត់មានបំណងយ៉ាងម៉េចគាត់មានបំណងយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងមានន័យថាម៉េចយើងយល់ពីបំណងគាត់ថាមួយចំនួនគាត់ដោយសារតែសង្គ្រាមគាត់បង្ខំចិត្តធ្វើជាអាយ៉ងមានអ្នកខ្លះបង្ខំចិត្តធ្វើជាអាយ៉ងយួនធ្វើការនៅក្នុងរាជការដើម្បីរស់ផងដើម្បីមើលអំពីព្រឹត្តិការណ៍ជាសាក់សីរស់ផងឃើញទេអញ្ចឹងហ៎បងប្អូនអញ្ចឹងគាត់ផ្ដាំយើងហើយនៅក្នុងជួរគណៈបព្វជិជននឹងមានប្រកាសជាមានមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់ដូចជាសម្ដេចសខេងឯជាដើមនេះសម្ដេចសខេងគាត់ខ្មែរចំហ៎មិនយួនអីទេប៉ុន្តែគ្រាន់តែថាគាត់នៅក្នុងអន្តៈយួនជាមនុស្សម្នាក់នៅក្នុងអន្តៈយួនដែរអញ្ចឹងមានន័យថាមួយចំនួនគាត់អាចមានមនសិការដែរពីព្រោះជាទូទៅរឿងជាទូទៅដូចជាការចង់សម្លាប់គណៈបព្វប្រឆាំងឬក៏ចង់សម្លាប់បុគ្គលអិសរាជននយោបាយគណៈបកប្រឆាំងកន្លងមកជាទូទៅដូចជារឿងការចាប់ខ្លួនលោកប្រធានសំរងស៊ីរឿងអីហ្នឹងសិតតែជាការអន្តរាគមនិងជាការប្រាប់ដំណឹងដោយសម្ដេចសខេងឬក៏បកពួកសម្ដេចសខេងបកពួកសម្ដេចសខេងមានគុណធម៌ណាស់បងប្អូនបងប្អូនអត់សូវដឹងទេបកពួកសម្ដេចសខេងអ្នកដែលគ្រប់គ្រងសម្ដេចកាឡាហោមសខេងណាភាកច្រើនពោពេញទៅដោយអ្នកមានគុណធម៌ហើយមិនសូវបាក់ពួកនឹងសំបីតត្រឡងគាត់ក៏ដោយមនុស្សរហើយណាដូចសម្ដេចសខេងខ្ញុំនិយាយនេះខ្ញុំមិនមែនតសើឲ្យបងប្អូនទៅគាំទ្រសម្ដេចសខេងណាខ្ញុំបញ្ជាក់និយាយរឿងពិតដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងថាខ្ញុំនិយាយរឿងពិតទោះជាខ្ញុំមិនមែននៅគាំទ្រសម្ដេចសខេងក៏ដោយប៉ុន្តែខ្ញុំនិយាយរឿងពិតរឿងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហ្នឹងមន្ត្រីរាជការមិនថាបលិសទាហានយោធាមិនថាមន្ត្រីស៊ីវិលទេមនុស្សដែលគេស្រឡាញ់និងគោរពរាប់អានបំផុតគឺសម្ដេចកាឡាហោមសុខេងនៅក្នុងជួររាជការរបស់ហ៊ុនសែនគឺសម្ដេចកាឡាហោមសុខេងហើយខ្ញុំនិយាយបែបនេះឥឡូវអ្នកណាថាហ៊ានថាខ្ញុំនិយាយកុហកអ្នកនៅក្នុងស្រុកអ្នកគាំទ្រគណៈបព្វជិជនសំបីតែអ្នកមកជេរខ្ញុំហ្នឹងក៏គេស្រឡាញ់សម្ដេចកាឡាហោមសុខេងដែរពុទ្ធគាត់
chi mà nuôi mình ăn miên cầm hao hơi có ăn miên riêng tôi chỉ ra đây tờ lon quạt á thưa ca này không có xuống mà hấp tay cho mùi quạt tờ lon quạt côn quạt vô khỉ côn quạt bay khỉ bị côn khang tờ lon quạt côn pro côn đại so khen côn sậy đọc bị quạt bay khỉ bông bồn quạt bay khỉ nẹt đại chi tờ lon quạt nâng quạt tháp sầm đại sao khay nâng đọ bồn sạ quạt á nâng đọ tầm này quạt á tam bất sầm đại sao khay quạt ăn vô kêu xa màu thưa chi nít thế côn quạt lên khnì chluk khnì bay bạc khnì tờ lon quạt nâng cất tha sầm đại sao khay rồi mà show bài đọ quạt chả nhỉ mà tua khnì nâng lên nữa sầm đại sao khay mình thấm tầm mình đọ thế nơi rộp an khnì đôi ta tờ lon chăng thôi à côn nâng bay play khnì bay bạc khnì à câu nước bạch bạc nè hơi nơi thờ rộp an kia chân quát ăn dục ở rương bục khô lùa xa câu chạy nâng một phương chí một phương chí nít tỷ hơi rương lục xóm đang xin đại kỳ chạp mặt bàn nâng có đòi xa xâm tay xô khê nâng đây xâm tay xô khê nâng quát cửa xuống hợp tây quát nẹp đo bò đồ miên hướng ấy đại hôn xa trong phương ấy nâng cà nông á nè nhầm dây bị cà nông à lấy nâng nhầm ăn dây nhầm dây bị cà nông cứ sầm đại sao khê nâng có tục sát ra nè lúc bởi thiên xong đằng xì nâng cứ sầm đại sao khê tay anh ta và đó bỏ đầm miên ao chỉ môn và đó bỏ đầm miên ao chỉ môn hỏi chỉ tu tư cả nạp bạp chăng nơi khai rõ thả bị bạ cả nạp bạp chăng đà để ai yêu rút kích luôn man đà ấy nâng cứ khang bạp bộ nhóm tha mình thì dây tha sầm đại sao khê còn nẹ nị dây ấy, bên này dương ai nị dây bàn thà bạ bộ sầm đại so khen, không phải chết, cứ bạ bộ sầm đại so khen, cứ chỉ nẹp bắt đầu bỏ đầm miên ao dương thà hôn sáng trong cầm tích nhận ní trong cầm tích nhận nu, chỉ tu từ, hai riêng đại lục mình đứt cam lấy đăng thà kê pon pon sầm lạp quạt nâng có quạt đăng tam rồi dạ, không sầm đại so khen nặng đại. Tại quát mình phổng ruột, quát mình phổng kích luôn. Kế phép quát, đang bây ở quát phía luôn tới. Bố phía kỳ lục hôn sáng, trong phụ tục bộc mình đây nhảy. Nè, rương nâng á, bởi dương sạp mà phết bông ôn thạc nhóm nâng dây nâng bầm bay bầm bạc cả nạp bạp chí chun mình mên đi. Nhóm ôn này dây bầm bay bầm bạc cả nạp bạp chí chun đi. Nè, đái miên ở ca ruột kích luôn bán á, phía chấn sắp tay phía kỳ dùm lại cho khê nhé. Nẹp và chun bò đầm miên ao. Phía kỳ lục hồn sáng phía tràn cứ chìa khít đã có sầm lập khám ai. À lấy châm xua. Châm xua thà. Bà sân nà chỉ trong rốt bà há. Hôn mà nay trong thơ rốt bà há. Tì mùi. Cứ sầm đáy xó khen lên lập bánh nâng hai ai kẹp phiếp. Chìa mùi. Tớp rốt bà há tớ bán. Đói ọt miên ốp bà sạc. Tại bà krom sầm đáy sọ khen chìa mùi nâng sầm đáy hình sầm rinh chìa mùi nâng lục châm tiêu mèn sầm on chìa mùi nâng nè sầm đáy sai chung mình cho ruông liên là bài nhân tên á hôn mà nét anh bà lạ chả bà ơi hôn mà nét sang sai hốt tư sọc dùn ở toàn phong của hôn mà nét mình ai màu ảm rích đi mình ai rút màu nơi ảm rích bà nè vì thi là ổ rồi bỏ hôn mà nét miên tài rút tài nơi sọc dùn bất ná thay hôn mà nét riêng nơi sọc ảm rích bần tái bật sân là chỉ hôn mà nét thơ rốt bà hát đôi mình miên ca ai kịp hiếp bì chà chà cả nạ bạc bà chì chôn đầy khi mà hiểu bỏ máy nâng tí nè hôn mà nét rút tài sọc dùn dùn chạc thân em xâm lạp cháu đó vì thi hôn mà nét miên tài rút tài chân miên tài rút tài nà thiết rút tài rút xì nâng ốc bà mẹ thả bà kỳ rịp chom thừa rọt bà hà ư khuôn ánh bần đáy mần miên ca ai kìm hiếp dùa bòm bì kỳ nạp bạp chì chôn à lấy ní kỳ nạp bạp chì chôn dùn bàn xem phép á dùn bàn rịp chom nờ dốt tờ xa thamê ao kỳ nạp bạp chì chôn khiêm song say thả bà nhà hà kỳ nạp bạp chì chôn nâng cầm phung tài cho cha khní bì rương đầm nay nì dụ rọt bàn thầy ปีพรุ่งลูกคนแสน
tam đại nhóm đăng bộ phục bồi đàm miên lục hồn sai ăn yu tê quạt tha quạt nơi căn nằm nách đập chân tiệt nâng chặt quạt chân men bầm non quạt chân men hỏi ở lấy nó lỗ hút đó quạt dễ thà quạt chân căn nằm nách sai sập chân tiệt bầm non quạt chân men bàn tay sọc cặp hiệp quạt rụp riêng cai quạt mình ai ở quạt bàn to tầm này đập chân to tập tiệt tê tí mũi dương vai sầm róc căn tạc lăng hôn san chư căn đặt nguồn phơi cai của chư phơi chặt của chư chậm nay ai vi chá chênh máu cứ chỉ phía xa đầy chênh bị cụt đã hỏi khuyên là na kể đạp kế ắt ao tầm lầy xong bay tạc nia quạt nâng có ắt ao tầm lầy sầm đầy hôn san này nè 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 đại tự tiệt đại chơi nâng nè cái tiệt đại tự mục hôn sai nè chơi màu vinh cái đọt thật ngọt cái phơm dần đây lục hôn sai nè bông bông chưa ọt bông bông khơi từ nè prasakon xong bây giờ prasakon đại chi ôpạ này dụ rập mình thấy om tầm na này dụ rập mình thấy nâng á cả từ nè lục hôn sai dễ bị hướng cái đại ca bập bòn anh được group buôn bật tu cái đại của mình miên pa nhà ha sạt sơn đất tây tiệt đại pru prasakon ở tiệt đại nè Rasakon salang mơ mok hôn sàn hai. A tia đai nè. Bong anh bong bong mơ vít o mui nè kron pê da hôn sàn tàu do chip. Kanan got mò lược ti mui. Got mò lược ti mui con jp rung eba jp rung aineng. Taki prai kopa dai tàu. Rasakon a tia đai nè. Rasakon a prasakon no salang tàu nano kê tia đai luôn. Bài chênh bê đào hôn sàn dây đo chùm nói nâng prạc sở khôn bài mục chênh. Bị prạc sở khôn quát chía ốc bạc này dô ra màn trái kì xuống ca bỏ tế. Quát đăng hướng, quát đăng ẩm bí bà nhà hà, quát đăng ẩm bí hà nịp hầy. Tại quát bà đáy hôn sàn ọt sạp. Quát phép hôn sàn ọt sạp hôn sàn trong tài chênh mà mục. Hôn sàn trong tài chênh mà mục. Nhưng quát mần đăng thơ mấy quát tầm này khổ ghê, quạt thở ta thương chẳng tới. Quạt thở ta thương chẳng. Chẳng, về đại hôn sai này dưới Phật sư khốn, chẳng là sát đọc tự mọt đại mục lô hôn sai anh phong. Vâng à, bà hai chỉ quạt tục mục ôi lô hôn sai anh phong gồm đăng. Rút Phật sư khốn nâng hơi chỉ nẹ đọt đại đọt chương thư dàng mách tục tuôn sát thà nạc ca phổ phôn ăn được rút phôn EBA, GSP. À lời nâng bà Phật sư khốn nâng kết đại. À chấp bạp xã rốt Amerikang nâng bằng cọ trọp tầm bát ấy tiết hay kết mạch thật. Phát sở khôn nâng cơ phung tất kích hai mần trái rít ca nơi khôn ông chua ra thao bị ba hôn sai nẹ vị nử dục tôn đại quam thổ cả nạ phạm trì chuyên Campuchia nâng cơ đảm mạch thật. Bà sân nàng chỉ miên ca bằng cọ trọp tầm bát mềm nụ. Cơ đảm mạch. À lời thả hôn sai mặt nạ lôi nơi ảm rít cho. Hôn sai nát miên lôi nơi khôn ông thần yê kia cho. À nâng chấm ốp bà mẹ. Chấm thả so khinh khôn miên lôi nơi khôn ông thần yê kia. Hình bùn hiêng khôn miên lôi nơi tiếp mạnh khi mình lôi không từ nơi kia ốp bà ma chăng cho những ốp bà ma chăng cho khi ông ốp bà ma đấy phần là bộ nâng sát tài chia sẻ bọc lôi à bộ nâng ai chỉ nẹp bà phò môn kì ốp bà ma tham mình miên chăng cho hơn sai này dây thật anh mình khoảng hãy trong bà có ấy có bà có tử hãy trong mình ai anh phở lôi cũng ai tử hơn sai nó khoảng bì bố hơn sai ai chỉ rốc lôi có bọt chết lụa chết bàn to thể tiệt cho ông nhà nè vị này dục tuần rộc si để pẹp bòn cho môi nâng hôn xa ấn. Ông nhà để pẹp bòn cho môi hôn xa nâng bà chôm cho môi nâng ca bằng cọ thọp dầm bát đai nó kết mạch ấn. Thôi khi ạc đăng ấy phóng còn là tờ rộc si cho môi hôn xa ấn. Pẹp bòn cho môi nâng rọt thọp bị ba hôn xa ấn. Ông bà mà chẳng rứt co chui chủng chế rọt thọp bị ba hôn xa ấn. Bằng cọ thọp dầm bát nâng tới kết mạch ấn. Nhưng chẳng ạc nhà tầng ớt thở kết thở đọc luôn chênh bà tha thở đọc luôn chênh đọc luôn chênh nhà hai. Hai bà tha mạnh mà tê tẹt tông chỉ mui thân đặc non cái nã bạ sừng cua chiết nơi khéo bờ tê chia sầm ngắt chui ôp thầm phụ dương khla mau làm bay thay ngay khỏi bờ sân na chỉ sọc tê miên ca phla phá đâu phải phủ lấy ở lúc ai nơi miên tự vô đợt tây tiệt chẳng dương thở prai à tự vô ở chợn hôn sai ăn miên phở tự vô tự mui nè hôn sai chập chấn đào xa tại vuôn phở quạt ở chập bàn tay hôn sai ăn hiên chua chỉ mui American men tê nè hôn sáng chú lưu lên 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 hôn sáng chú lưu hơi vò chú lưu hơi vò chú lưu hơi vò đấy hôn sáng đã hiến chú lưu mùi ẩm đích căng mê tên đấy à nâng dừng nhầm gì hôn sáng nó phải chí chôn khám ai khám biết là nà cái chong chú lưu mùi ẩm đích căng này
bà kê chong chlô chong chlô chung môi chân nè chung môi yun bà chê chôn khô mai anh em bà kê chong chlô chân chấm nói nâng cứ chi chấm nói sầm khán để chấm chong bà chẹp phải bông bồn chân à vậy đây chỉ khâm sa bông bông giờ đã bàn lược làm bàn mánh hôn mà nay chẳng thưa đoạt bà há to tầm miên ca prom riêng pí pí sầm đại so khèn hơi nhom phải hơi thá cầm tha lao sầm đại so khèn nhá cầm tha lao tay không cần nắp bạc bạc chi chun kế sầm lãnh cầm tro rọp án cầm bạc bộ sầm đại so khèn sông bay tay cả nã bạ bạch trang môi chùm nuôn nẹ chia cả nã bạ bạch trang môi chùm nuôn nè có cái áo đầm lấy nâng cửa rúp sầm lại so khay này môi chùm nuôn mình men miên đây tha kia cửa rúp sầm lại nâng kia tư con thổ sầm lại so khay nhé ạt đấy phần đây kí khơi nhầm pí đầm lấy rồi bà quát chia mình nuốt ạt bà co hương bông bông nẹ miên đây rương à sầu tích tuổi nã cứ sầm lại so khay nè ngay không cả nã bạ chỉ chun nẹ đầm miên đây rương à sầu tích bầm phớt cứ sầm lại so khay nè ngay mình men thở ở đường à sợi đấy nè miên phần tai nẹt đà miên ở đường à sợi tích bằng phớt cứ sầm đại sau khay nữa chẳng nơi khăn ông chua đi chia nơi khăn ông chua đi chia đập bọc lục hồn sàn đi lục hồn sàn kẹt đà tua chi mà nước ba cắm sầm đại sau khay cứ đà tua chi mà nước lọ hơi men quạt đà tua chi mà nước lọ quạt phơi lọ bàn men quạt chuối sừng cua thân đặc nón cả nã bạ sừng cua chiết dương chia nè khiom phở biển chẳng cho bậc miền ca ao po đầm miền biển đại so khê như được thạc đặng non mà hạp tây nương thế dương mình đang hưởng cái trăng cầm tịch dương dương mình đang hưởng cái trăng sầm lạp dương bậc miền tây khăn ông pi cái nắp phạm chỉ chôn thế dương mình huấn kịch luôn bàn à nương dương huấn kịch luôn bàn chẳng khiom sông phải tha phạm bộ sầm đại so khê phía tràn đại khan dương ở đại khơi miền nẹt lùi đây ốc nhà lùi đây đại tranh pi nẹt con thầm đại so khê như mày này bông phôn mưa à lấy bông bông chui sắp sai này mới xem này dây này mình men ao con thở sầm đai so khê nhé phải chia à hai sầm đai so khê tạc mai nâng có nhóm lướt nhóm lướt đôi khi này đây nhé có nhóm lướt đôi khi này nè bắt nó khỏi là nhóm trăng phải chia nhóm trăng phải chia tha dương mưa ốc nhá đài này dung sầm đai cả la hôm so khê nhé phép tích nè đại dương khơi ốc nhà nâng từ lui đây từ phần đây bị chi chun hói là bay là ban tha ốc nhà nâng sai sò khê dương khơi miên ta ốc nhà sai hôn sai nè à lấy bông bông mưa nơi khăn ốc nhà cầu miên sai đấy nè ốc nhà sai hôn sai ốc nhà sai sò khê ốc nhà sai men sầm on ốc nhà sai tiệm bánh ốc nhà sai hình sầm lên ốc nhà sai sai chum ốc nhà nơi khăn ốc nhà nó có miếng sai bọc kê đây thì miếng sai bọc kê nơi khăn ông rộp bọc thì con phần bình nâng à ơ khám mê chấm cút lôn khăn xa văn việt ban ta xê nì dây đo chấm nói nâng nì dây đo chấm nói nâng khi ông chọn bạch chạy thà sai ốc nhà nâng nẹ rộp xì tốt chả rất phê chả ơn cứ chiếc sai rộp bọc hôn sàn à lấy bóng ôn tam đan sai khi riêu khuôn ảnh bông bông tam tam sai chỉ được luôn anh mới thật tác nhóm này dây trở đại được ạ sai bầm plan chiết cặp bầm plan pressure lụa rai tầm nẹt tầm nông nâng chân lụa đầy ở yun cặp tắc ở yun nhé và cái đầm ban sẽ được cách bị xe chở mua yun lạ nâng lạ rosi chở mua yun tôi chở đất lạ nâng lạ anh chị đám nó xuất tạc sai hôn sai được ạ từ lui đây phải chỉ chuyên ly dùng phát ly ấy nâng cứ sắp ta chỉ sai hôn sai áo ta sai hôn sai cứ chân mau vay các bà phải chỉ chuyên mỏng nhóm này dây bạc này ha nhóm mình men áo tầm lấy nhóm mình men sọp lục hôn sai chết thành dây trắng nghe men ấy men nhóm sọp lục hôn sai nhóm chân dây trắng nghe bông ôn mưa luôn ấy hỏi tam nan luôn này ta sai ốc nhà hôn sai nâng ấy cứ chỉ sai bằng plan chiết để được cọc sai ốc nhà rồi bỏ sọc hết à nâng sông bạch chạy khi nhóm trong bạch chạy rương muối sát sở nọ khăn giả văn sát sở nọ khăn giả văn bông phá ôn sát đập mên tên tới sầm nế rồi bó sát sở nọ khăn giả văn bỏ màn đi khi nhóm khơi sầm nế sát sở nọ nâng tờ xê lõ cứ vay các báo hôn xa hên khlang khla mên tên mà khi nhóm trong dục sầm nế rồi bó sát sở nọ khăn giả văn đi
đảm bay dục một phần dụng. Nè, quạt màn tử xe bì ốc nhà nè bọn bọn. À, bì mần ốc nè, mần trây nè. Nè. Quạt màn tử xe bì mần trây nâng. Quạt màn tử xe tha mơ mục mọt mơ sầm bọ cà dương mần ách vi tầm lấy tầm sông tha vi trơn, vi sở lành dương đòi xe mọc màn ổ tê. Sạch lìa khlắc vi phì yếm bẹ sạch bay. Khla. Ta đảm bay phá bà rơi ở vầy. Nè cái tờ xe tờ ná mùi tiết anh ấy nè cái xe chè nhá. Tờ xe mùi tiết. À, bà thiên mình tí tia kê buồn mơn đờ lá. Mình prôm bằng, mình prôm bằng có ca lùm bạc lăng. Ta kê ông vò, vì tia đo tự đọc mơn đờ lá. Tư vì chênh sang song ở kê. Hói trời cọ vì phliếm hà sập phía rối pra mơn đờ lá. Mà sao mình kê cọ vì pram pon đờ lá. Nơi bình tốt cả giả lấy bà thiên ta mở đòn. Bật ní, có ai vi buôn mơn pram poan rìa tiết bằng cực. Hà sắp phía rồi, nơi phô chân dịch thán mà hà liệp. Tớp, krom prúc prách nôm khluôn mộc tài mặt đòn. Nơi rương rùm lốp ông này tiết xong ọ côn chùm phúc ca dịch chân tục đặc. Nè, kê ta xe chẳng. Rọt bóp nâng cứng chẳng. À lâu, khi nhóm môn nâng phụ chọp rọt bóp nâng khi nhóm nôm tờ mơ sát sở nọ khăn giả văn nâng tờ xe mùi tiết. Bẹp bọn chờ môi nâng xâm vật nà. Bà. Và à mấy thế internet. Bà. Sát sở nọ khăn giả văn kê bàn tờ xe thang trẻ. Kê tờ xe nâ. Lột xâm vật nà thuộc miền lối tinh bàn nghĩa chi ọc nhà. Sát bỏ toán nâ. Khăn giả văn đi bình dây thà. Lúc ốc nhà xâm và ná thuộc miền lối tình nghĩa chỉ ốc nhà. Lúc nơi miền đầm nánh chỉ mê chầm ca cờ xú bằng cỏ bằng kẹt. Còi mốc bên ốc xích ốc ẩm ná chặt chanh cây ca nghề rốt. Nè. Bên ốc xích ốc ẩm ná chặt chanh cây ca rốt. Mình ban phẩm màn chân nằm phóng. Có ai thật lạc luôn cỏ lùm bạc bạp ní tới kết. Ta bạp ní vì chỉ hẹt phá là vậy. Bông bồn. Bông bồn dù lòng bì ở vậy đài sạch sạch nạc nâng như vậy đi. Sạch sạch nạc nâng cơ bông ta chui vay các bà hôn xài nào dường. À sạch sạch nạc nâng nâ. Cơ bông ta chui vay các bà hôn xài. Chấm nói nè, để khi nhóm thả vay các bà hồn sàn. À lấy bông bốt sắp biệt đáy sát sở nọ khăn sở văn thở xế. Xâm văn ná thuộc miền lối tình nghĩa chỉ ốc nhà. Miền này thả mạch. Cho rộp bọp à ná nẹ đất nòm nâng. Đáy bà đáy ôi lụa cờ rông mà nghe. Lụa nghe. Cứ rộp bọp hồn sàn. Chân rộp bộp nâng xong bây ta tầm nay thả nặng nghe chị ốc nhà nâng có thở vô lôi tự tinh này. Nè, có thở vô lôi tự tinh này. Hai ta cả nay vô lôi tự tinh hai việc bốc ở lùi. Ta cả nay vô lôi tự tinh hai việc bốc ở lùi. Bần toa mà tiệt có ta xe thả. Pê miên tầm nay chị mê, pê miên tầm nay chị mê chầm ca cờ sụ bằng kết. Kroi mốc ọ sức ọ ẩm nay. Pi cách ca nghe rốt. Mình bàn bà màn chân nằm phóng kẹt luôn cỏ. Ní. À sát sở nọ ní vì chân đi dây tha. Bờ chân miên bán to tài thư ca nghe rốt. Nẹ đại ớt thư ca nghe rốt cá. Ớt khai tài chỉ nẹ miên bán bán tế. Sư thả ta rồi bọp hôn xài nâng cư chỉ rồi bọp dạng mạch. Ông nhà xâm và nà nâng cứ chỉ mê bằng phán chơ nơi khang gặp buông chàm gặp lo máu. Cứ chỉ không mê bằng phán chơ. Nè. Thlop thơ chỉ mê chấm ca cơ sư băng kết. À kẹt này dụ chấm ca cơ sư băng kết. Thơ chỉ mê chấm ca cơ sư chúc. Lạ nâng lạ ấy chị đàm. Bảo bê ơ tầm nay nâng tớ bằng toàn bàn bà màn phóng thơ lạc luôn khó. Miền này thả mấy. Miền này thả rộp bọp hôn sàn ní cư chi rộp bọp chăng. Miền này thả rộp bọp hôn sàn nâng cư chi rộp bọp chăng. Bà anh chăng bàn miền bàn to tả anh thư chi mần trây rì chá hói bà phật ẩm phơ bốc ở lùi.
ហើយធ្វើជាមន្ត្រីរាជការហើយប្រភេទអំពើពុកអលួយអានឹងហែងមានបានហើយនេះតាមសេចក្តីដែលខណ្ឌសវណ្ណសេនេះណាកំពុងតែជួយវាយក្បាលហ៊ុនសែនឲ្យយើងមិនមែនវាយក្បាលលេងលេងអានឹងវាយក្បាលមកទៅហឹងហ្មងហើយយើងថាអីចេះខុសយើងថារបបហ៊ុនសែននឹងគឺជារបបពុករលួយគឺជារបបទុច្ចរិតគឺជារបបខូខើគឺជារបបបំផ្លាញជាតិឥឡូវយើងថាអីខុសឥឡូវពួកវានាំតែអាពួកបំផ្លាញជាតិដល់ពេលវាលែងបានទៅកាន់តំណែងកន្លែងបំផ្លាញជាតិស្រាប់តែវាមិនទាន់បានប្រមាណផងវាធ្លាក់ខ្លួនក្រហើយសឹមវណ្ណាដែលធ្លាក់ខ្លួនក្រហ្នឹងណារឿងសឹមវណ្ណាដែលធ្លាក់ខ្លួនក្រដោយសារអីដោយសារសឹមវណ្ណានឹងគឺជាមេញៀនលបែងសឹមវណ្ណាហ្នឹងណាគឺជាមនុស្សញៀនលបែងរហូតដល់អាលីអលុតទាំងអស់ហ្នឹងគឺលបែងហ៎គឺលបែងហើយនឹងអំពើបាបអាលុយទាំងអស់ហ្នឹងវាជាលុយក្តៅក្រហាយឃើញទេលុយដែលប្លន់រះលុយដែលកັບកេងលុយដែលគេប្រវាយឥឡូវមានសឹមវណ្ណាជានិមិត្តរូបចឹងអខណ្ឌសវណ្ណវាទៅសេថាដល់ពេលអស់ចាត់កែងការរត់ទៅប្រមាណឆ្នាំផងធ្លាក់ខ្លួនក្រលំបាកតើហេតុផលនេះមកពីហេតុផលអ្វីមានន័យថាខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ថាបពួកហ៊ុនសែននេះគឺសិតតែជាមនុស្សអញ្ចឹងឃើញទេបើចង់បានមានបានណាហើយត្រូវចូលធ្វើការងាររត់មានឱកាសដើម្បីលួចប្លន់គេអាខណ្ឌសវណ្ណនេះវាចង់ប្រាប់អញ្ចឹងបាទអានឹងចំណុចដែលខ្ញុំយកសំណេររបស់ខណ្ឌសវណ្ណយកមកទៅសេឲ្យដើម្បីបកស្រាយថាតើរបបហ៊ុនសែននឹងគឺជារបបយ៉ាងម៉េចហើយខណ្ឌសវណ្ណនឹងគឺបាក់ពូហ៊ុនសែនណាបាក់ពូហ៊ុនសែនណាហ្នឹងបាក់ពូហ៊ុនសែនហើយហើយអាខណ្ឌសវណ្ណនឹងគឺជាក្រុមរបស់អាត់4គឺជាក្រុមអាត់4របស់លោកហ៊ុនសែនក្រុមនឹងគេបំបែកខ្លួនមកបង្កើតក្រុមផ្សេងផ្សេងរកកម្លាំងផ្សេងផ្សេងទៀតគេបំបែកក្រុមគ្នាច្រើនណាមែនដូចខ្មែរយើងគណៈបព្វជិជនណាគេមានក្រុមច្រើនណាហើយយើងគ្រាន់តែបង្កើតមកក្រុម2ក្រុម3ក្រុមហើយប្រឆាំងគេបង្កើតក្រុមខ្លាំងខ្លាមែនតើគេវាយសម្រុកមកយើងជាគណៈបព្វប្រឆាំងយើងនេះយើងបង្កើតក្រុមអីក៏ដោយយើងបង្កើតយុវជនទី1យុវជនទី2យុវជនទី3យុវជនទី4ក៏ដោយប៉ុន្តែយើងនាំគ្នាទៅវាយគណៈបព្វជិជនយើងអាចធ្វើបានគ្រាន់តែយើងធ្វើអញ្ចឹងគេថាយើងបំបែកបំបាក់គណៈបព្វជិជនអត់ទេគេដឹងអំពីការសាមគ្គីរួមនឹងมันមានការសាមគ្គីរួមយើងត្រូវរៀនសាមគ្គីរួមយើងអត់ចេះអាមិនពាក្យថារួបរួមសាមគ្គីរួបរួមសាមគ្គីនឹងគឺយើងប្រើពាក្យមួយម៉ាត់ថាសាមគ្គីរួមយើងអត់ចេះប្រើសាមគ្គីរួមយើងចេះតែប្រភ្លីប្រភ្លឺលលែលលើអត់ដឹងខ្ចាល់អីអញ្ចឹងគេខាងគណៈបព្វជិជនណានៅរឿងបុគ្គលគណៈបព្វជិជនណាពួកវាតដើមគ្នាស៊ីជាងឆ្កែទៀតបងប្អូនជឿអត់ព្រោះខ្ញុំធ្លាប់ធ្វើជាឆ្កែឲ្យគណៈបព្វជិជនបើខ្ញុំខ្សែហ៊ុនសែនខ្ញុំយកហ៊ុនសែនមកធ្វើជាខ្នងដើម្បីក្នុងការរស់ស៊ីហើយបងប្អូនបលិសទាហានយោធាមន្ត្រីរាជការនៅក្នុងតំណែងអាណាមួយខុសច្បាប់អីហ្នឹងហើយខ្សែខាងណាឡានអញហ្នឹងខ្សែខាងណាមើលផ្លាក់ HC ទៅហ៊ុនជានៅពេលណាដែលគេចាប់ឈើនៅពេលណាដែលគេចាប់មន្ត្រីរាជការណាមួយគេសួរឲ្យខ្សែខាងណាមែនទេអត់ខ្សែសខេងខ្សែហេតុឲ្យបានគេសួរតើឲ្យខ្សែខាងណាបានជាគេសួរអញ្ចឹងបើខ្សែហ៊ុនសែនគេអត់ពលទេបើខ្សែអ្នកផ្សេងផ្សេងទៀតបើគេអាចគៀបយកលុយបានគេគៀបហើយខ្សែហ៊ុនសែនភិកច្រើនគឺចូលចិត្តគៀបគេគៀបខ្សែសរខេងគៀបខ្សែជាស៊ីមគេគៀបខ្សែហេងសំរិនគៀបខ្សែសាយឈុំអីចឹងគៀបគឺចូលចិត្តគៀបគេឥឡូវនេះនៅក្នុងគណៈបព្វជិជនណាគេមានខ្សែអញ្ចឹងប៉ុន្តែនៅក្នុងគណៈបព្វជិជនណាវាឆ្លោះគ្នាវាតដើមឆ្អឹងគ្នាស៊ីអញ្ចឹងមែនប៉ុន្តែពួកគេមានចំណុចរួមគេមានសាមគ្គីរួមសាមគ្គីរួមគឺគេកំចាត់សត្រូវតែមួយគឺគេអត់ចោលទេហើយយើងអត់ចេះអានឹងនេះយើងត្រូវតែរៀនអានឹងយើងត្រូវតែរៀនអានឹងបានហើយបើរៀនអានឹងមិនបានទេកុំចង់បកាច់ទៅប្រគប់ផ្ដួលជាមួយហ៊ុនសែននេះក្មេងៗចំនួនក្រោយចង់ធ្វើជាអ្នកក្រាន់បើក្មេងៗចំនួនក្រោយនឹងកុំចង់ធ្វើជាអ្នកក្រាន់បើអ្នកអាក្មេងៗក្រាន់បើប្រមាណគ្នាធ
ทำไมนี่มายะกาเนี่ยเธอพลีเพลอพลีเพลออัดดังขจรเลยเนี่ยหายนังปุ๋ยบันเดินไปอย่างวันพลีเพลอพลีเพลอในแขวปะสังครูเชียดประมาณขบ้าเนี่ยปุ๋ยลูกไอ้เตอร์เรียนฟื้นสามกิรุมอุปมาตะเพลลูกไอ้ดาวคางช่วยคางสนามปันต้านในเป็นหน้าได้ลูกไอ้ฟื้นไอ้มวยเตอร์เรียนสามกิรุมบ่ลูกไอ้มันตอนมีนรูปประมวลสามกิรุมเตปุ๋ยวัดปะทอทำไมก็ได้บ่มันเจ๊เอาไว้ได้หายตารูปประมวลรวมสามกิรุมนอมตั้งกรีบกอลนอมตั้งไอมาอะไรนั่งชอบเธอเปิงเรียนเกมมาลองเปิงเรียนวิ่งปุ๊ประมาณประมาณไอ้เนาะนี่อัดเจ๊เอาไว้ได้หายตาสามกิรุมจังบานชาประเทศเชียดมันอ่ะเลี้ยเติบวิจำไรดาวซาเมียนอาคเมนจำนอนข่อยปะพลีปะเพลออัดดังจอเนาะกะละเตสะสามกิรุมเผอเผออัดเผอกะละเทศะได้ยึงเถื่อพระสามกีรวมกะละเทศะนั่งได้ยึงเถื่อพระสามกีรวมกะละเทศะนั่งหายนังปุ๋ยอาคณะปะนโยบายประมาณประมงไปเชียร์ทปไตยคลายคลายขมิ้นมันไปยาวมวยจำนวนตือกอมเถื่อหุ่นสายในนั่งอ่านนั่งเมาปีปุ๋ยอาไปเชียร์ทปไตยนั่งไปอาเจสามกีรวมตั้งครูนไอ้จีกะณะปะเชียร์ทปไตยตายตือเบียนโป่หุ่นสายอ่านนั่งเชียงดูดอลลาร์กาเออหุ่นสายอ่านนั่งคือเชียร์จำนวนมวยจำนวนมวยเตี้ยอักขันสวรรค์นี้ตายในยีทำไมเออขมิ้นจำกูดนั่งไปตายในยีทำไมเวียในยีท้าชมแต่เซปีมันไตรมันได้ไปท้ากีบสังกัดเกยกลอยนั่นนะเกย์หาตามันไตรมกปีเวียหาท้าอามันไตรมกปีมกปีได้อักขันสวรรค์วิจารประการนั่งนะเวียจังจารประการมันไตรอตั้งนึงคือมันตรีความตรอคางคณะปะปะชีชนพ้องคือมันตรีคางความตรอคางคณะปะสังกูชีพ้องปุ่นหุ่นสารจับไปปลาเอาอยากคันสวรรค์ไว้ปะหามันตรีระวักลุ่นไอ้ดาวไปตุบสกัดตีมวยหัดไอ้บ้านจีอยากคันสวรรค์นั่งตายแต่ในเย็นจังเลยปุ่นอ่ะมันตรีมกปีปุ่นอ่ะมันตรีไอ้จังเลยหัดไอ้บ้านจีปะปุ่นคางคณะปะเพี้ยกีต้องอ่ะนั่งสัตตาเพี้ยกีคางหุ่นสารต้องอ่ะสัตตากรมหุ่นสารต้องอ่ะฮุนซานปุกกรมฮุนซานนั่งตายในเย่ถ้าปุกอามันตรีมกปีก็จ้องสำได้ตัดดอกกรมเนี่ยความโตสำได้สอกเฮงกรมเนี่ยความโตสำได้สายชุ่มกรมเนี่ยความโตสำได้ลูกจุ่มเตี้ยไม้สำอ้อนกรมเนี่ยความโตสำได้เฮงสำเริ่นเชี่ยซิมอัตัยตะเนี่ยความโตสำได้เชี่ยซิมผูกกอดนั่งสัตเชี่ยกรมมนุษย์ได้เมียนเชี่ยนิยมมาจำนวนเชี่ยมนุษย์ได้เมียนเชี่ยนิยมมาจำนวนมันกันเจ้าอายุนมันกันเจ้ายุนเปิดประกาศเลยหายเพี้ยกี้ลูกคนสายเพี้ยจันคือสัตยุนประกาศเลยหายสัตตะโกนยุนเพี้ยกี้คนสายนะเพี้ยจันขยมจังยี่เพี้ยจันแม้ถ้าอัดขมายได้เมียนขมายปันแต่เพี้ยจันสัตยุนโกนยุนนึงเนี่ยยุนจำนวนเขาได้ความเถ้าคนสายจังหายไอ้บ้านจีปุ่วีนึงวีปะฮอตามเฟซบุ๊กเอากำจัดมันตรีนี่เอากำจัดมันตรีนู่ให้เราโหดดอปุ่ยเวนั่งตามกับจัดมันตรีครอบละเปิดตามทัวร์เจตลาคาไปจันไอ้กับติดมันตรีให้เวกับเรียมกับให้มันตรีเวจับมันตรีนี่เวปั้งมันตรีนู่ดักกุกดักปุ่นตัวนี้กี่หายได้ยังหายได้ยังปีปลัวคือปุ่ยเวคลายขมายเนี่ยเจียนในยมปลัวขมายเนี่ยเจียนในยมนั่งเกย์มันจังสำหรับขมายต่างสองเอขมายเนี่ยเจียนในยมคือขมายได้ยกยุลเอาขี้เนื้อตัววิ่งแต่เมาหายปุ๋อาสัตประมาณประมองอ๋อนี่ปุ๋คางโลกคนสายนี่ปุ๋อาสัตสนอยุนอ๋อนี่เนี่ยวิ่งคลายขมายอะนุครูเอาขมายคนนี้เองโดยเฉพาะหายวิ่งพี่ยิ้มมันไตรนาได้เมียนชัดสันดกมันไตรนาได้ยุกยุลดอกขมายคนนี้เองวิ่งพี่ยิ้มความจัดอันนั้นจบวิ่งตกตายสัตชกายกายจะบอกปุ๋วิ่งต่างอ๋อหายวิ่งหามันไตรนึงคือมกปีหรือโดยมันตรัยคลาก็อัดเฟอร์กาวีปะหาขมายหนึ่งขมายที่ผัวก็อะไรวีปะหาไม่ไปเชียมชัวก่อนนั่งอุปมาทักษะปะประชังเกี่ยวกอมเถ้าเกี่ยประชังเมนเตอร์สำหรับผู้เกี่ยนด้วยนะเกี่ยประชังตะลือมอดเกี่ยประชังตะลือนโยบายเกี่ยนยัยเอาไปจีจุนยุลบ่ไปจีจุนเกี่ยทายืงยัยนั่งยูยงจะบ่ไปจีจุนเกี่ยเจวีทำไรอ่ะให้ดับไปจังผัวมันตรัยดิฉันในขนมรับทำไปบาฮอนไซน์มาจะนวลก็อัดอัพเทินจังไงอันนั้นคือจำนวนตีมวยจังปุ่ยเวียหัดไอ้บานจียุติเนียการบอกปุ่ยเวียนั่งเจ้าประกันมันตรัยนั่งตามเปิดเวียจังเจ้าประกันมันตรัยนั่งเอาแต่ความโตฮอนไซน์มาหน้าน่าเฮียนอัดสูหล่ะน่าเมียนจำนวนสาวไอ้หายแต่เจงเตอร์อัดบานนี่อันนั้นคือจีเพียววีโวรบอกปุ่ยเวีย
chăng hỏi ban chia vì này dây thá vì áo à ăn pro prai nâng vì cho bạc căn phụ à mình trai mua chùm luôn mình trai say say từng ăn nâng là hốt đau vì đa tu lên là bay từng ăn nâng khá tiết vì đã bay cầm lái phụ mình trai nâng cầm áo màu áo phơi sạc cam bờ phía bạch chăng gì mua nè bạch chăng hỏi mình áo màu quan thở nè bạch chăng vì pro việt đăng than ở khánh hòa bạch bạch chi chuyên nâng miền nè quan thở khánh hòa bạch chăng chăn việc đăng chẳng hỏi yết tình cả bốc sầm ăn khné về chấp làm tận này cả tam rồi yết sầm nề rồi bắt sát sơn khăn sơn văn nưng nè mình trai một pì à ơi không ai chấm cút anh phèp rồi bỏ hôn sai nè ha ba mình che thưa chi mà nuôi một pì á ruộng bàn du thế à chấm cút xong bây tại anh cả đôi hãy lui chui sạch xe ri quân chui vai cái ba hôn san chùm nô phụ dương nâng hãy nâng cầu một pi đây à sát sao nó anh cầu một pi đây nè ba à sát sao nó anh mình men một pi mình men chui vai cái ba hôn san ao dương tam là dạ sầm nê phụ à sao nó anh đi nè hơi à sao nó anh nâng hơi tha hôn san có bọt yun chạp chân miền này tha hôn san à yon yun sát sao nó ai nâng hay nhà này gì nè hay sát sao nó ai này gì tiệt tha bởi anh đăng tha kê lui sẽ lật chân nào bởi anh bậc cai men chân mấy bậc đạo ở kê lui sẽ lật chân nào miền này thà mấy miền này thà sát sao nó ai nâng hay nè xa rồi phết tạc luôn anh mang lui sẽ lật chân nào nè cứ chia riêng bật mùi để khi ông chồng phải chạy chấm nói mũi tiết mình trai đi chăng nơi không được bỏ lỡ hơn sáng bà ở chơi thơ một pi thế nè ពីព្រោះមកពីនឹងមានន័យតែម៉េចមានន័យថាទី1ធ្វើសាពះធ្វើល្អបានលុយបន្តិចបន្តួចដើរចែកប្រជាជនបងប្អូនអើយធ្វើបន់ធ្វើទៀននៅពីក្រោយខ្នងវាទៅប្លន់ដីរះវាទៅគម្រាមកំហែងរះអាខ្លះវាធ្វើចោលលួចចោលប្លន់បន្ទាប់មកវាយកលុយអាលួចប្លន់របស់វានឹងយកទៅបូជាដោយហ៊ុនសែនខ្លះនិងបពុហ៊ុនសែនខ្លះដើម្បីរស់men វាប្លន់នឹងដើម្បីតាវាទេណាវាប្លន់ទៅនឹងហើយប្លន់រះនឹងហើយវាយកទៅចែកចំណែកជាងពាក់កដាល 70% ឲ្យទៅហ៊ុនសែនអាពួកអ្នកដើរប្លន់នឹងបានតែ 30% ទេ 70% គឺដល់មេចៅប្លន់ពិតប្រកបគឺហ៊ុនសែននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាណាអាមន្ត្រីមកពីដែលដើរអបលោកហ៊ុនសែននឹងគិតម៉េងក៏ដោយគិតធៀងក៏ដោយត្រីភាពក៏ដោយអត្រីភាពកັບបំផ្លាញប្រៃឈើហ្នឹងអាត្រីភាពបានតែ 30% នៃប្រាក់ទាំងអស់ហ្នឹងទេ 70% ទៀតគឺឲ្យហ៊ុនសែននិងគ្រួសារហ៊ុនសែនបើពុំដូច្នោះទេរឿងអីដែលហ៊ុនសែនការពារពួកអាហ្នឹងហើយរឿងអីដែលពួកអាហ្នឹងទៅថត selfie ជាមួយហ៊ុនសែនហើយដល់ពេលមកបន្ទោសបាត់បង់ប្រៃឈើឥឡូវនាំគ្នាបកកាច់នាំគ្នាបកកាច់យុទ្ធនាការដាំដើមឈើឲ្យដឹងកាលបានវាធំអាមុំតើវាធំហ្នឹងអាលាយអស់ទៅទៀតអាមួយនោះអាដាំឆ្នាំអាដាំ5ឆ្នាំមុនវាធំឡើងអធិភាពវាកាប់ទៅអស់ទៀតហ៊ុនសែនកាប់ខ្ទេចទៀតអាដាំ100,000ទៀតដាំ100,000ទៀត10ឆ្នាំក្រោយអាដើមឈើនឹងខ្លាយកាប់យកទៅឈើបានពួកហ៊ុនសែននឹងកាប់បំផ្លាញចោលទៀតយុទ្ធនាការដាំទៀតហើយអាណាបកាច់តែដាំអញ្ចឹងនោះអានឹងជាដំណោះស្រាយអាដាំនឹងនោះហេខ្ញុំអត់បដិសេធរឿងដាំទេប៉ុន្តែរឿងសំខាន់គឺដោះស្រាយរឿងអាបំផ្លាញហើយបើអត់ដោះស្រាយអាបំផ្លាញផងអាបំផ្លាញនឹងគឺជាមេចលករឲ្យដាំវាថាអញតើអ្នកចលនាឲ្យឯងដាំដល់ពេលឯងដាំទៅធំទៅអញកាប់បោះអញត្រឡប់មកវិញតើហើយដល់ពេលកាប់ត្រឡប់មកវិញមកហើយទៀតវាកាប់អស់ទៀតវានាំប្របួលយើងទៅដាំទៀតយើងខាតពេលអត់ប្រយោជន៍ជាមួយវាវិធីដំណោះស្រាយគឺកំចាត់ចោលពួកអាបំផ្លាញអារបស់ទាំងអស់ហ្នឹងហើយកំចាត់ចោលដើម្បីកំចាត់អាហ្នឹងដើមឈើធំដែលបំផ្លាញជាតិគឺហ៊ុនសែនបងប្អូនបពួកបំផ្លាញជាតិធំបំផុតគឺភាគីហ៊ុនសែនអ្នកណាក៏ដោយឲ្យតែចេញមុខហ៊ុនសែនជាប់ទោសនៅក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រខ្មែរបងប្អូនមិនជឿចាំមើលជាប់ទោសហើយបងប្អូនគិតមើលអញ្ចឹងហើយបានជាបពួកលោកខាន់សវណ្ណនេះណាបពួកសាសនខាន់សវណ្ណនេះគេថាពួកអាមន្ត្រីមកពីចឹងវាបានសារភាពឋាននៅរបបគណៈបព្វជិជនបើមិនចេះធ្វើមុខពីទេរស់អត់បានទេអាសាសនៈអើយ
nè à long ấy thọ bùn nơi khnông rồi bò hơn sai bà mình che thơ một pì để ruộng cà đi nè na cả đời men ta kê men ta khi nhóm em bay ta sát sơn nóc khăn giờ ban ấy nâng còn chẳng đây bà mình che thưa cái thưa chma thưa một pì thưa một kẻ vô lôi được bầu chia kê đi sao mà lại hùa khát rồi ai trong bậc kẻ mà phơi bốc ở lôi từ huế bà ông dân tiền nâng bốc ở lôi thằng ngon bà hôn sai bốc ở lôi trong cầm chặt ông phơi bốc ở lôi thở cầm chặt rước cua ông phơi bốc ở lôi chỉ muốn nẹt na chỉ rước cua ông phơi bốc ở lôi hôn sai đàm bay cầm chặt ông phơi bốc ở lôi đàm bay cầm chặt mình trai một pi đàm bay cầm chặt mình trai chỉ chọn rót cứ thở cầm chặt mê bạch cá nâng mê bốc ở lôi chỉ muốn hai bà mê bốc ở lôi nơi tập to bốc ở lôi chặt ta con bốc ở lôi do mà họ ai vậy à lấy nhom bạch chẹt bom ôn bản thai mình tây tiết muốn nâng nhom bạch chọn bom ôn miên chấm nói mũi tiết đặc trong trong này dây sầm khán á chấm nói sầm khán á bom ôn meta chui chạy chạy vì tao đi làm bay bom ôn chưa đúng chết mai tầng off pizza rồi này hát ấy ban chia à lấy nâng sầm bô yết tân nia ca chập kêu nhiên hát ấy tì mui tí pi hai ấy ban chia rót tha bị ba hôn sai nâng vô chất tục đã à lời nâng bài tây chia phu sắc cam một phép liên lui cả khoa chập chập đó cả lại ná đã chỉ bộ phục liên lui cả khoa tí tiết rương bon sài bon là bài cả ra ok tí tiết à cả ra ok nơi cả buông sau nâng tí tiết pa cả ra ok à khăn sa văn rồi còn nâng bình nâng bạc cả ra ok khăn sa văn nâng à câu bà nâng tích tiết bà hai tích tiết bà hai tập hai văn nạ khăn khăn sa văn khăn rồi còn nẹ nà sọp khăn sa văn khăn kì dô khương nhiên tự đạn nâng nông à câu bà nâng hướng thức bạc khăn sa văn xuống đi rồi còn cả lại khăn sa văn nâng cả lại khăn sa văn nâng cứ nẹt prà kêu nhiên nơi khnông câu prà là bọc khăn sờ văn nè hơi bập hay mà nã khăn khăn sờ văn khắng sẹt ta miên say say nơi khnông nóng bắt đằng bồi tới kê thì chạy mớ miên áp hiên cảnh cha nẹt phở áp hiên cảnh cha nơi khnông nóng hay mà nã chua từ nẹt phở áp hiên cảnh cha mà nẹt pi nẹt giờ từ ao chạ tới hơi từ đây nơi khnông câu prà đang tới bắt đằng tới thả câu prà đang đi ấp ba thế nè bồn bồn hay mà nã ai thưa ban đôi sủa à nâng nhung phải hay mà nã thôi nhôm phép nè na để san buồn thuyền ấy nâng trong thứ ba khăn rồi bán xua xuống ngõm thấy chăng tử chăng riêng sầm khăn á rồi bóp thì còng phồng pin à lấy nè bằng grab chui đầu kinh nghiệm bằng grab cà liên lôi cả phọt cà nôm lôi cả phọt châu Campuchia bằng grab ba cà rau ok à từng à nâng đầu mua là hết ấy bông đang mua là hết ấy sôm ơi ថ្នាក់ដឹកនាំគណៈបកសង្គ្រោះជាតិនៅខាងក្រៅប្រទេសសូមចូលទៅតំណាក់តំណងនៅ website របស់អង្គភាព FATF គឺរដ្ឋាភិបាលអន្តរជាតិដែលទទួលបន្ទុកផ្នែក finance ប្រាប់ថាអញ្ចេះអ្វីដែលហ៊ុនសែនបង្ក្រាបដើម្បីដោះបន្ទុកពីអង្គភាពអង្គការនឹងតាក់ទងទៅខាងអេស៊ានពីព្រោះអង្គការនឹងវាមានផ្នែកអឺរ៉ុបហើយវាមានផ្នែកអេស៊ានសូមឲ្យគណៈបកសង្គ្រោះជាតិថ្នាក់ដឹកនាំគណៈបកសង្គ្រោះជាតិឯណាដែលមានពេលស្ាវជ្រាវអំពីប្រព័ន្ធ website នឹងហើយការតំណាក់តំណងជាមួយរដ្ឋាភិបាលអន្តរជាតិនឹងថាហ៊ុនសែនកំពុងតែធ្វើសកម្មភាពបង្ក្រាបគ្រឿងញៀនបែបបៃឡុកបៃឡោបន្លប់ទេคล้ายคล้ายទេចាប់ជួនជាតិចិនប្រមាណ100នាក់អ្នកប្រើប្រាស់គ្រឿងញៀនពួកនេះមិនដែលចាប់អាអ្នកលក់គ្រឿងញៀនបានទេវាចាប់តែអ្នកប្រើប្រាស់ទេដើម្បីបន្លប់ស្ថានភាពដោះបន្ទុកពីបញ្ជីពណ៌ប្រភេទអញ្ចឹងយើងរុញរដ្ឋាភិបាលហ៊ុនសែនឲ្យជាប់បន្ទុកនៅក្នុងបញ្ជីពណ៌ខ្មៅរុញមកពីព្រោះហ៊ុនសែនមិនអាចជួយគាត់បានទៀតទេហើយអ្វីដែលជាល្បិចដែលហ៊ុនសែនបង្ក្រាបគ្រឿងញៀនបង្ក្រាបលុយអីទាំងអស់ហ្នឹងជាល្បិចទេធ្វើនឹងដើម្បីដោះបន្ទុកទេដើម្បីដោះបន្ទុកទេថារឿងពិតគឺពួកនឹងអត់ធ្វើអញ្ចឹងទេពួកនឹងអត់ធ្វើអញ្ចឹងទេអាមេឃាតករមេធំធំតែហ្មងគឺវាកំពុងតែធ្វើនឹងកំពុងតែដើរចាប់គេនឹងឯង
อันนั้นเมฆืองยินเมฆอภิเษกเมฆกระชาเอาแต่ดอกเป็นตุกปีเป็นจีปอประเพณีบ้านมาชั่นน้ำปีชั่นน้ำขอยมาปุ๊บวิเอาทวีงจังเทิดได้เมียนไอปะบะปุ๊บวิเลงปาฮีในเย่ขี้นี่ไว้แล้วนะอันติดจับตอนไหนอันติดจับตอนไหนอันจับไปเจ้าประกันไปบัดลุขืองยินเจมุ้ยโดยจิกเทียงไออันจับไปเองปัญหาเธอเธอชื่อเธอติดเพียบ้านในขนมตีแปดวีไอพีเธอเคยยึดกระเทียงอาลับไปอ่านเนื้อยืงเตยแต่ขณะปะประช่างเตยแต่ตำเนี่ยตำเนืองเตยอังกับเพียบรถทับปีบ่าวอันระเชียดได้ตะตู้บรรทุกภายในตรวจปีนิดลอยนั้นในขณะปฏิการปีเชียถ้ารถทับปีบ่าวฮอนแซนกู้ทื่อคลายคลายตีมันแม่นทื่อเปิดประกาศเลยจังระบบในกรงพนมเป็นเมียนเปย์แต่ใบเมียนเปย์แต่มวยชั่นน้ำเชียงไงสำหรับรถบรรทุกสามสัปประมาณจำนวนได้อังกับเพียบอังกับเพียบประชังลอยกับควะนั่งประชังอำเภอชุนโตมนุษย์นั่งนั่งตรวจปีนัดเตลเลอแกหาเนี่ยปลิอันระเชียดปลิลอยอันระเชียดนะบ่บ่ยิ่งยิ่งเผาเปี่ยทาปลิลอยอันระเชียดในขนมดำบ้านอาเซียนยื่นมีนสมาชิกชรานจังดำฮอนไซน์ดำใบดอกมันตุกฮอนไซน์ถือตับปังการพฤติกาจับไอ้ทมจังไอ้บ้านจีอะไรนั่งบ่บ่โอนคืนโดยอาญาโทนั่งเยอะจัดตุกดะไปหึงไปหึงกลึงยินไปเรื่องไอ้นะให้ไปเรื่องเลี้ยงลอยกับควะไปเรื่องไอ้ยิงเธอโดยตกเธอโดยเมียนหึงสันทึกสันเธอคือทาจีรถทาไปบาตามเปิดกระปุกแต่เรียบจอมหลับใบดอกมันตกจ้ะแล้วบองโอนโจตัวมือบองโอนนะได้ดังอัมพีอังกับเพียบนั่งบองโอนอาโจลบองโอนอาโจลตัวปลาเปี๊ยไวเปี๊ยชมูอังกับเพียบนั่งขยมปลาเปี๊ย FATF นั่ง Fมอกอัมพีไฟนันซอลบอมโอนเซฟไฟนันซอลเอ็นึงคืออักแอคชั่นเอ็นึงคือแอคชั่นไฟนันซอลแอคชั่นหอยทีนึงถักทีเอสเคถักหอยเอฟจงเขยนึงคือฟอกฟโอโอเอซี something like thatบองโอนไว้ชั่วโมงนึงเต้บองโอนนึงเคยรถทับไปบ้านนึงไงให้บองโอนโจลเต้มือรถทับไปบ้านนึงในขนมดับบ้านอาเซียนในขนมอาเซียนประเทศกัมพูชีเก็บมันดักประเทศกัมพูชีในขนมใบจีปอปลอดภัยให้เมียนเปิลเวลีไต้มาชั่นน้ำเชียงเงี้ยดำใบดอกบรรทุกตามปิดอังกับเพียบนึงเอากัมพูชีอันวัดเจ็ดสับประมาณเจ็ดสับปมมวยเจ็ดสับปมเปิลจำนวนปัจจัยรถทับไปบ้านฮอนไซนึงเต้ลึกสเปียมวอกีคอยมาตื้ออังกับเพียบนึงเอาระบบที่กรงพรมปิงนึงดอกบรรทุกสามสับประมาณจำนวนเมียนชูนโดเหมือนนู่เกลืองเงียนเลียงลุยกับฟอกอำเภอปุกระลุยละหนึ่งละไอเจดามอาตังอ่านนึงไงสแตร์ระบีบฮอนไซน์ฟื้นดำไปดอกบรรทุกเองจังไอ้บ้านบอมโอนคืนจับเหมือนไตรนี่คืนจับเหมือนไตรนู่เหมือนติ๊กเหมือนตัวปัจจัยอาเมย์ปุกระลุยเปิดประกอบอังกับเพียบอำเภอปุกระลุยนึงไงเฮ้ยอาเม่ปกอลุยเปิดประกอบคือฮอนไซน์นั่งนะอาเม่ปกอลุยเปิดประกอบมีนาเทียดนี่ฮอนไซน์ให้ใบจังดอกเป็นตุกอำเภอปกอลุยเวทตัวแต่ดอกฮอนไซน์เชงเวทตัวแต่ดอกฮอนไซน์เชงเติมปังกรามอำเภอปกอลุยบ้านให้ใบจังสำลับเนี่ยเป็นอำเภอปกอลุยตัวแต่สำลับขัวซาฮอนไซน์ชาวต่างอ๋อสำลับอำเภอปกอลุยแมนสำลับไอ้เด้สำลับอำเภอปกอลุยตัวแต่สำลับขัวซาโลกฮอนไซน์ก้มเอาประเพณีอำเภอปุกอลุยเจ้าต่างอ่ะคืออย่างนี้อิงชั่งบะเมปุกอลุยโดยจีโลกฮอนไซน์ผ่ายแผนไอ้เจ้าปปุนกอดผ่ายประมุยไอ้เจ้าโกนชายกอดสัตว์ผ่ายเปิลเลยเด้อขึ้นมาอย่างชายกอดผ่ายเปิลชายฮอนไซน์ผ่ายเปิลเจ้าบะมันแมนผ่ายเปิลหรือไอ้ได้ฮอนไซน์ลุกเจ้าการประชุมคณะรัฐมนตรีเตจูนชายใจกอดพกายเปิลเนี่ยใจกอดพกายเปิลฉันอะต่างอ่อนนั่งอะส้มเอาขนาดปะประชังเนี่ยนาได้เมียนเปย์เตะเตงจมูกนึงอังกับเพียบนึงไอ้บ้านแมนเทนก้มเอาฮอนไซน์ชลองพอดเอารูดปีโปรฮอนไซน์เธอเบาเก๋บากาน่าฮอนไซน์ชลองพอดอ่ะบัญชีปอมันชลองพอดอัมพีบัญชีปอประเพยฮอนไซน์โจลนึกน้องบัญชีปอขมายหายไปกู้ซ้ำจมูกนึงในโยบายเตี้ยเปย์ได้ฮอนไซน์ตะใช้ลอยจันก็จันอัดเอาบะจันเอาเมียนในท้าจันนั้งบานปอลลอยเอาปุ๊บเพแบกกรรม
miền này thà chun lôi cả khoảng à lấy nâng chân nâng cặp bông tài riệp chom chun lôi cả khoảng chân nâng cặp bông tài riệp chom chun lôi cả khoảng ai tài hồn sản nơi bên na đài kê bánh châu nơi khăn ông bánh chi bò bà phê à bò khám ái á bê đài kê châu nơi khăn ông bánh chi bò khám ái hỏi hồn sản tài xây lôi bà tê na kô kê ạ đài nhưng chân hồn sản căn ẩm nái tiên trọ đập trọ đủ ấy lấy chân lên là bánh ấy chỉ mùi chân lên là bánh ấy chỉ mùi bụi dương cứ ti mùi xong ai gần nạp bạc sân cửa chết nẹ miên chìm niên nhà mùi thân đất nôn gần nạp bạc sân cửa chết nhầm bạc chế xa thế nạ ti mùi ai hôn sáng đăng vì bụi hôn sáng có kì cơ bông ta lọc bi chỉ mùi nâng ăn gặp hiếp nâng đài dương ấy có thử tớ lọc bi chỉ mùi ăn gặp hiếp nâng đôi kia thả à vây dương trời xoay rốc khoa tăng thả bụi nâng thua bất tế đôi chân này ăn cặp hiệp nâng thở dương thở tập phơi càng nghe nâng bà sân na chỉ là bom hôn san châu nâng không bình chi khmer là bom hôn san áp chầm nâu cà piêm này hôn san thực xây lôi nè na có áo cúp xong chỉ môi nâng hôn san bằng ca chầm luôn chỉ môi nâng cách prom riêng thì không phải đi cầm tích trao nơi phổ phan là thi bị chi tập tài cam bị chi tiết hôn san nửa ruột bàn dù trong bậc cuốt pan na có bàn trong bậc cuốt pan na có bàn nhưng chân ăn cặp hiệp nâng sầm khán nè xong ao thân đất nuông bà ai bà ai ao miên nẹt chầm nia nhà môi tơ tẹt tông chầm môi nâng ăn gặp hiệp nâng cứ ăn gặp hiệp này phải nan nâng hỏi dương tơ rốc nẹt chầm nia khang phải nan nâng này sai chiếu ba nhà ha o tầng nâng đam bay tới chui lọc bì bà tới chui lọc bì thôi rằng mấy cọng oi hôn sai strong pot ẩm bì bệnh chi bỏ phải nâng ở rồi anh nâng bây giờ thở thôi chăng bộ hôn sai ăn miên chê tân áp bất cầm chặt cương nhiên đấy bị pro nẹt lụa cương nhiên sao ta kia hôn sai nâng miền say tiết câu trai hôn sai nâng à lấy cầm chặt ngay nâng ban sai thì nia tha vì ắt cả thiệt đấy à ca cầm chặt rồi biết đôi cặp buông sau đôi ấy nâng này chia ca cầm chặt còn là bằng hai rupee tê cô này vô bài bớt nâng tô tuân bớt bạc cát cứ ắt miền tầng ắt miền tầng nâng háo chỉ riêng bị xe để nhom chăng này dây thả ca bằng cáp cương nhiên cái đấy, ca bằng cáp bon cái đấy, ca bằng cáp âm bơ chun đô ở menu cái đấy, ca bằng cáp lôi cả quạ cái đấy, có rắn tai chỉ rụp hiệp bẩn tinh bẩn tuôi cả pek cả pok đại hôn sai phơi láng áo bông ôn lược láng thà ô kê bằng cáp cương nhiên nói kê chạp cương nhiên tam bất chạp anh ạ trụ sao anh ạ phở sao à mê lụa đại phụ về chạp bàn chạp bàn phải không à mê lụa na chạp bàn mê lụa nè na có cái đằng này à mê lụa chú na cho vay khét về chị mê lụa chú na cối về chị mê lụa chú na côn hôn san khmui hôn san cứ chị mê lụa chị mê chú đâu cử nhiên hỏi sắt tam miên bảo vót khmui hôn san côn hôn san khmui hôn san côn hôn san ở miên bảo vót lụa cử nhiên đấy bần miên bảo vót khăm sấy cả kê sấy nâng sầm lấp sấy ở nâng miên bần lụa cử nhiên sắt tam côn khmui lụa hôn san đúng không sắt tam miên bảo vót đúng không à lấy nâng ao ta cầm cha là na lấy nè bà ba trăm tới bong bật lư này chỉ vật nâng ngay bong bật lư này chỉ vật quạt ban từ xe nia khăn ông này đà âm rồi bọc kia chẳng nghe bong bong cho từ mưa hai miền website tạm bất nhóm miền website nhóm đại cho từ mưa tiết đây nhóm cho từ mưa chỉ mui nâng khi nhóm ban sẽ chơi chỉ mui bong riki tăng tài pi khi nhóm ban khơi cả đa tranh pi cửa sum hạt tây mau mày pi pro cái ban sẽ xe nâng từ ao cửa sum hạt tây hơi cái xuồng mà hấp tay nó kia đã chầm ngó sầm tay cả là hôm sau khi nước ban sầm nê ta ấy nết sờ vươn nè ao nết sờ vươn nó chặt cả đọt xẻ sạ cả ban men tên đọt xẻ hướng nưng hấp tay nết sờ vươn nó bình chia ta ao nết sờ vươn nó đọt xẻ hướng nưng chẳng hỏi ban chia à sạ cả mà phep cả là năm trong khối máu sạ cả mà phep bằng cáp cử nhiên chuôn đô cử nhiên đọ mình tay bốc rồi lui đó ai nâng cứ cô bầm non nâng tại mũi cốt cứ đam bay đọt bẩn tóc tiếng sam sắp bầm ăn chấm nói đá ăn cá nâng cái bàn đạo ấy hơi bà hôn san chlong ắt phật ăn nâng ấy nè hôn san châu nâng không mình chỉ khai chấn chia bật tê nâng chui hôn san ao xây lối có ao xây bàn bị pro lối tới bàn cái bật bẩn ấy tới rót tháp bị bàn nâng thế bị pro rót tháp bị bàn nâng miên chmu tha chỉ rót tháp bị bàn liên lối có khoa à liên lôi cả phọ nâng ai chi hệ ra nhập tiền phê vẽ cảm chẳng hỏi ban chi bị phục lục nơi pê đã kê cầm tích bia đinh nhà kia xã rốt ẩm định máu nơi
nơi à diên nâng đôi chỉ năm pi pòn và mũi cái ban bằng cái rót tháp bị bao nâng cái ban bằng cái rót tháp bị bao cầu cho bắp nơi đầm ban à diên nâng cứ đam bay tốc cáp nơi ca liên lôi cả khoa nơi không đầm ban à gì cái ban bằng cái hơi bờ tây campuchia cứ chỉ sao mai chắc mũi nơi ông ca nâng đài nơi ông ca nâng đài cứ chỉ sao mai chắc mũi nơi ông ca nâng chẳng hơi ban chỉ campuchia miền ở các tập chơi lôi bờ tây tức xây lôi bỏ được tê máu đầm bay áp bị vọt bật tê chiên bị pro lôi ông ca nâng về miền lôi hệ ra nhà bật tiền phê vẹt cam tục cắt đầm bay hệ ra nhà bật tiền phê vẹt cam nâng hệ ra nhà vật thọ sam bật tiền hệ ra nhà vật thọ sam bật tiền nâng cứ chia hệ ra nhà vật thọ sam bật tiền đại cầm chay lôi bị on rạ chết đầm bay giờ tự co sang bật tê nâng sầm rạp bật tê đại cây cỏ sầm rạp bật tê đại cây cỏ on ở phê đầm bay ao lôi cầm chay tự co sang bật tê nâng tới vi chà ra cho tới vi chia lôi sò mình men chỉ lối sầm rạp tới chuối bộ phê vẹt có làm bấy áo tới cầm tích bật tê ní áo tới cầm tích bật tê nô nâng kì trụ thang chẳng nâng hai đại chỉ chấm nói được nhom trong bật chẹt phải bom ôn chưa đủ chiết chấm nói chẳng ăn nặng nhom sờ màu vĩnh nhom sờ màu vĩnh rọ bom hôn sàn cứ soi rồi lối bốc hỏi rọ bom hôn sàn cứ soi rồi lối bốc hỏi à nâng cứ chỉ cặp bật nó bom ôn cứ chỉ cáp hết đặt nhom trong bạch chẹt phải bom ôn chưa đủ chết nâng bàn chìa chỉ bỏ đầm miên đây chậm lạnh nâng chẳng khai nick nhom ở miên ấy thử nị dây chờn chia té miên đặt bàn ấy ai đầm bay châu ruộng chỉ môi nâng bom ôn cứ nhom trong bạch chẹt ẩm pi nhom trong bạch chẹt tầm khăn hôn san chư đê tắc lư cây cả đói cò cầm khoal hôn san thư là bạch chư cả đói cò cầm khoal à vây để dương thở khoal à vây để dương thở khoal cứ to vá chỉ mùi hôn sán kết cú nâng tam đan ẩm pi bật tiệt dương thả hôn sán trong nôm đi về campuchia tới nà hồi to vá bật sáng đại hạt à vây để dương thở kết cương chân chân hướng hôn sán cứ tục ao quát tới tam dạ tha cam quát vì pru quát có tài anh ta thua tục bộc mình nên dương đái bật quát chứ à còn là tháp ban ở hôn sai này dụ quen nhóm trong ở hôn sai này dụ quen tư tập bản năng thứ ba này ba tập bản năng thứ ba này ba ở con này bom ôn khi ông xong bật chọc bản năng sao đây xa tại smani cứ lực hữu sơn ra có lái hơi miền mật phe mà chấm nuôn tiết có lại chẳng hay ban chỉ khi ông mình trong dây về như bị phật tam bích nhóm thử lại dụ mình bản năng dụ mình đi khi ông dụ mình đi đây xa tại tu bà tích ban lai cách bị phía xa rồi viên cả na công chắc bột bình tinh bật thiên cục rộng tu bà tích lai tới cho mùi nâng việc mình lục mong xa rách hay nâng lục chú rì xem quạt lai tới nhóm cô phá lai nâng nông hình bọc nhóm tư vì bố cả na bơ tu bà tích lai cứ nhóm ọt lai mong đôi khi dương ọt lai thì hơi gục nhóm nâng thể thọ tư ọt bạc lai lấy tư một lai bì ni hơi có dương ở trong lai ở chuan vật chủ bảy tết rưỡi có vật chủ ở sài gòn đây phần nào với admin pe không chờ lo nâng tới với admin pe hơi lục hữu sơn ra có lai pe nâng thiệt chẳng chia ở các bàn khay phần nâng và hai chiến tích tiết lục sạch chạy quạt lai tiết cùng đang in đang bà xong ở cơn nha hà lắc xem xong và chọn phần nâng cho hai chun to đỏ bóng ôn chưa rụng chia tầng ở hơi dương tam đan và tê chia dương tầng ở kia hơi dương nuông kia cà pi và tê chia dương tầng ở kia hơi to su đam bay và chia chia nâng phụ sạc mùi nỉ xong ở cơn สมัยบอมโอนจูปฏิหารนึงพุทธโพบุญประกาศคืออายุวันณะสุขะไปแล้วนึงประเดพินะกำใบเคลียร์ดีเราสมอปกุลนึงออกคนสมจุบเรียบรีริตรัยสู้สดาย